for your setup for the water. All right. Welcome everyone. A lot of people today. Another beautiful Sunday, February 25th. Sorry, I'm really not good with dates. So, record. But before I say, please silence your cell phone for those of you who are new. And if you were to need to talk or text, please use the other room as we are talking and going over the Dhamma. We cannot allow any talking or texting in here. And for those of you who are new today, we are taking registration for our retreat in June, June 17th to June 26th. Our master teacher, Swamin Vinsaro, will be coming from Burma. So if you are interested in the 10-day retreat, whether it's full-time or part-time, please see that for registration. And before I start, I like to express a great thank you or gratitude to Mong over here.
your full name បង Natchan N-A-T-C-H-A-A-N full name Natchan Chanat Chanat Bong Chanat right here she is so full of sattha that she volunteered to actually do you mind getting one of those to actually sew 52 of the meditation cushions, beautiful quality, and she does not even charge us. The temple is actually paying for the material, but she took all the time that she does not have to sew day and night to make this so beautiful, so perfect for every one of you. So we would like to express our sincere gratitude for her and all the Dhamma friends who have been helping her. I have been told that she had some of our ladies here that were helping her to put all the cushions in. So sadhu, sadhu, sadhu for your wonderful merit. Kusala ខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំសូមអរគុណបងណាត់ច័ន្ទច័ន្ទណាដែលបានអញ្ជើញបានគាត់បានស្ម័គ្រចិត្តគាត់មានសទ្ធាដ៏ខ្លាំងដែលស្ម័គ្រចិត្តដេកែបអង្គុយប្រតិបត្តិនេះ52កែបដោយល្អបំផុតដោយមានពណ៌សម្រស់ល្អដោយមានគុណភាពល្អហើយគាត់ខំប្រឹងធ្វើទាំងថ្ងៃទាំងយប់ទោះជាគាត់អត់មានពេលក៏ដោយគាត់ធ្វើឡើងហើយស្អាតហើយមិនទាន់ស្អីផងហើយគាត់បញ្ជូនមកដល់វត្តហើយខ្ញុំសូមអរគុណលោកយាយដែលមានសទ្ធាជួយគាត់ថាបានលោកយាយជួយញាត់ចា4អ្នកជួយញាត់ពូកនឹងដូច្នេះហើយសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលចាដែលបានចូលរួមនឹងកុសលនេះសូមខ្ញុំសូមអរគុណហើយសូមខ្ញុំសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមានសទ្ធាធ្វើនេះដើម្បីជួយឲ្យយោគីបានអង្គុយប្រតិបត្តិដោយស្រួលបានរកធម៌ដោយស្រួលសូមឲ្យបងហើយលោកយាយដែលបានចូលរួមនឹងសូមជួបតែសេចក្តីសុខសូមជួបតែសេចក្តីសុខផ្លូវកាយសុខផ្លូវចិត្តហើយឲ្យបានចេញពីទុក្ខគឺសង្សារវដ្តនេះដោយសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងពេលឆាប់នេះយ៉ាសូមអរគុណសាធុ for your satya. So now we're going to go ahead and continue. Thank you, Ra. From last week, we're going to go straight into continuing our little play, a little game, just to make sure everybody understands of how to note. How to be aware of the mental objects and bodily objects, because a lot of people still have a lot of trouble not knowing how to note, how to be aware, how to be mindful properly. So I would like to continue that, and I would like to invite all of you to participate. Again, I am a firm believer that if you do understand perfectly of how it works, I know you will not take time, it will not be too long for you to get concentration, and you will do well and make good progress in your practice. So today we're going to go straight, we're going to jump right in. I was going to go over a little bit more of Indriya, but I think I should wait and then reserve for next week. Soខ្ញុំសូមជម្រាបថាថ្ងៃនេះបាទគ្នាចាប់ដល់ចង់30នាក់ហើយអ្នកអញ្ជើញមកក្រោយសូមខ្ញុំអញ្ជើញអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមដល់ទឹកមុនយើងលេងបានធ្វើជា game ដើម្បីចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចង់អ្នកបង្ហាញការកត់សម្គាល់តើពេលអង្គុយប្រតិបត្តិនឹងគឺអារម្មណ៍អ្វីដែលកើតមានឡើងគឺអារម្មណ៍ផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តកើតមានឡើងតើធ្វើយ៉ាងម៉េចជាពិសេសពេលអារម្មណ៍ច្រើនចេញមកច្បោកច្បល់ហ្នឹងតើធ្វើយ៉ាងម៉េចដូច្នេះហើយពេលខ្ញុំនិយាយទៅអ្នកខ្លះគេថាស្ដាប់បានដែរក៏ប៉ុន្តែមិនដឹងយកទៅប្រើយ៉ាងម៉េចដូច្នេះហើយខ្ញុំក៏ខំរកបច្ចេកទេសផ្សេងដើម្បី method ផ្សេង method ខ្មែរវិធីសាស្ត្រសូមអរគុណខ្ញុំខំរកវិធីសាស្ត្រផ្សេងដើម្បីវិធីសាស្ត្រ Thank you សូមរកវិធីសាស្ត្រផ្សេងដើម្បីមកបង្ហាញអ្នកដទៃដើម្បីឲ្យចេះកត់សម្គាល់ពីព្រោះខ្ញុំបានឮគេប្រាប់ខ្ញុំថាអ្នកប្រតិបត្តិនឹងថាស្ដាប់យល់ហើយក៏ប៉ុន្តែនៅតែប្រើអត់
ប្រើការបានដូច្នេះហើយខ្ញុំក៏ធ្វើជារបៀប game ហ្នឹងដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដើរតួជាតួកលេសដែលជាសត្រូវរបស់យើងហ្នឹងជាពិសេសកលេសផ្លូវចិត្តហ្នឹងពិបាកចាប់បានពីព្រោះកលេសផ្លូវចិត្តហ្នឹងគឺផ្លូវចិត្តយើងមើលអត់ឃើញយើងចាប់អត់បានយើងស្ទាបអត់បានដូច្នេះហើយបើខ្ញុំធ្វើជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមធ្វើជាតួកលេសម្នាក់មួយទៅហើយពេលខ្ញុំអង្គុយប្រតិបត្តិខ្ញុំនឹងហៅអញ្ជើញហៅអ្នកកលេសម្ដងមួយចូលមកហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលថាតើធ្វើយ៉ាងម៉េចពេលកលេសចេញមកប្រសេសសាច So again I'm trying to find a way to actually make this noting clearer easier for you to put it into practice so there's no more confusion as to how to do it especially when it comes to many objects appearing at the same time. This way, I hope with this little game that you will be able to understand and to remember, and you will be able to effectively note, and then therefore you will make good progress. First of all, I'm sorry, you are new today. Are you? I just need to know a little bit as to Bonsai, but there's a gentleman behind you. I would like to know, first of all, welcome to our class. Have you been practicing Vipassana? Because I just want to let you know that this class is preparation for our retreat. And we are playing this game again in order to try to be able to be mindful of objects. So I just want to make sure that, do you have experience with mindfulness meditation? A little bit, but I'm here just, and I'm just, like, don't worry about me, I'm just... I see. Yeah. So we can just ignore you? Yes. Oh, thank you very much. Yes. That's so easy, because I don't want anybody to be lost. Yeah. Yeah? Right. So if you're just a visitor and you're just kind of observing, you don't really like need to know the detail, because again, we are into this class has been going on for about 2 months. So I just wanted to make sure that you understand what we're doing. Okay, so that's fine. Yeah? I showed the video from last week. The class you mean? Yes. Oh, I see. Satu. So you're just kind of observing, checking it out. You can say yes, it doesn't matter, or no, it doesn't matter. You're not going to hurt my feelings. So again, since you watched the video last week and you kind of saw what we did, so I just wanted to give you a little bit of what we're doing. Again, we are continuing from last week. And so the mental negativities are what bother us every day. We cannot sleep because of them. We cannot think straight because of them. We worry because of them. So these are the negativities, the sadness, loneliness, fear, anger, and all of them. So right now, again, I'm just asking everybody to participate, and so we can learn how to watch them, how to observe them and be aware of them, so that we will understand their true nature. So, excuse me. All right. Are we ready? So please join. So I'd like to invite all of you to please participate. So last week, thank you, Ra. We did greed already. We did anger already. Our greed lady, she's in surgery today. And our anger, Bong, your anger, I still remember you. Beautiful anger. And who is Moha? Bong, Moha. Bong, Moha Purana? No, you are Maneh. Maneh is pride. Moha is delusion. Did you guys not write it on your hands? Actually, you wrote it, but when you went home, you watched it. Do you guys remember your name from last week? Yeah. So okay. So let me just review for you what we're doing, so that even though we're playing game, if you don't understand what this game is all about, you're going to not get, you're not going to really get what we're trying to do. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាយើងធ្វើ game ធ្វើលេងរបៀបជា game ជាល្បែងនេះបន្តិចដើម្បីចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យយល់ច្បាស់ដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមជម្រាបអ្នកដែលអញ្ជើញមកថ្មី
ថាខ្ញុំទៅស្ទើរនេះហ្នឹងដើម្បីអញ្ជើញសូមឲ្យមានអ្នកឈ្មោះម្នាក់មានអ្នកឈ្មោះលោកភ័ក្រហ្នឹងគាត់ជនជាតិNo, she's not Tibetan, but she's from Tibetan temple. She's in surgery today. So គាត់អញ្ជើញទឹកមុនហ្នឹងគាត់ចេញមកគាត់ជាលោកភ័ក្រដូច្នេះទៅពេលគាត់ចេញមកហើយទៅយើងគាត់សម្គាល់គាត់សម្គាល់ហ្នឹងបានន័យថាយើងដឹងទៅគាត់រលត់ទៅហើយទៅអាទិត្យមុនយើងបានធ្វើមានការដកពិសោធន៍ជាមួយឈឺធំឈឺធំ already ហើយឈឺតូចថ្ងៃហ្នឹងផែនគាត់អត់ឈឺដែរហ្នឹងអត់ធ្វើទេដូច្នេះឈឺតូចមួយឈឺធំហើយ so we're going to do numbness and all that hot and cold okay but ឈឺ can appear again បងនិយាយសួរចេញខ្ញុំស្អាប់ក្រោមនេះគ្រូ No problem it's okay it's okay ខ្ញុំស្អាប់ក្រោមច្បាស់តាមសូត្រឬអត់នឹងក្រោមជួយបង anywhere that's comfortable for you Yeah I can do it all right so let me again let's do it in English. So the whole idea is for me to sit and meditate, and as I sit and meditate, many things will appear. A lot of the things will be coming from the mind. Again, mind objects are so many. You can have jealousy coming up in your mind as you sit and meditate. You can have sadness that comes into your mind. You can have loneliness that comes into your mind. You can have fear that comes into your mind. Happiness can come into your mind. Depression can come into your mind. Agitation can come into your mind. So many things that are happening at the same time in your mind as you sit and meditate. So the question is, what are you supposed to do? Do you go to fear first? Or do you go to anxiety first? Do you go to loneliness first? Which one should we do? Go to the strongest one. Thank you very much, Satu. The cameraman, my brother, is actually listening. Satu, this is very amazing. So you can do two things at the same time. He's actually listening, and he's actually taking this camera for all of us. So, yes, this is the correct answer. Whoever or whatever the object that is the strongest, that is the most dominant, the most obvious that comes to your mind, you pick it first. And you go straight to it, and you go, if it's fear that's being very strong, you're afraid, go fear, and then it disappears, and then you go to the next one that is closest to you, the most obvious to you. សូមជម្រាបជាខ្មែរដូចខ្ញុំជម្រាបមិញអញ្ចឹងពេលអង្គុយប្រតិបត្តិហ្នឹងខ្ញុំ demonstrate ខ្ញុំធ្វើបង្ហាញពេលអង្គុយប្រតិបត្តិហ្នឹងអ្វីដែលកើតមកនៅក្នុងផ្លូវចិត្តដែលពិបាកមើលឧទាហរណ៍សេចក្តីផិតភ័យសេចក្តីព្រួយបារម្ភសេចក្តីច្រណែនសេចក្តី lonely សេចក្តីត្មងត្មោចសេចក្តីចាអបសុខហើយទៅជួនណាដោតសេចក្តីញឿងឆ្ងល់សេចក្តីខឹងក្រោធកលេសអស់នឹងពេលកើតមានឡើងតើធ្វើយ៉ាងម៉េចវាច្រើនពុះមកចេញមកដូចទឹកពុះអញ្ចឹងតើធ្វើយ៉ាងម៉េចតែថាពេលណាដែលពុះច្រើនមកអញ្ចឹងយើងត្រូវតែយកអាណាដែលខ្លាំងជាងគេឧទាហរណ៍បើសេចក្តីភិតភ័យខ្លាំងជាងគេពេលហ្នឹងយើងត្រូវតែឲ្យដឹងឲ្យមានការកត់សម្គាល់ដឹងតែភ័យពេលអាភ័យនឹងរលត់ទៅយើងនឹងទៅរកអារម្មណ៍មួយទៀតដែលកើតមានឡើងដែលកំពុងធ្វើទុកយើងអូខេ so ដូច្នេះហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញពេលលេង game នឹងឲ្យដឹងថាតើធ្វើយ៉ាងម៉េចហើយតើពេលណាអារម្មណ៍ណាដែលខ្លាំងហើយទៅយើងកត់សម្គាល់ទៅវាអត់រលត់តើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចមានបច្ចេកទេស3យ៉ាងខ្ញុំជូនអាទិត្យមុន Everybody knows about that, right? I showed you what to do when the objects get so strong, what to do. There are 3 ways of dealing with enemies that are very strong. Do you guys remember? Confrontation, guerrilla. Very good, everybody. Not looking at notes, amazing. So, Timoy, the first way of, are you looking at notes? So, it doesn't matter, he got all the answers right. So anyway, the first thing to do when the
object or the enemy is so strong, if you note it, you're aware of it, you're mindful of it, it doesn't disappear, then you can do 3 things. Well, first you look at it, the first method is looking at it straight on, it's called confrontation. Second way is guerrilla method, that means you hide, and then you go into samatha, tranquil meditation, to regain concentration and strength. The third one, if that still doesn't work, then you go to coaxing, which is gently noting and gently dealing with the enemy. ចូលដូច្នេះខ្ញុំសូមជម្រាបពីអតីតមុនហើយខ្ញុំនឹងជម្រាបហើយជម្រាបទៀតពេលណាតែប្រតិបត្តិដើម្បីជួយរំលឹកអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺចង់ជម្រាបថាពេលណាដែលយើងកត់សម្គាល់សត្រូវយើងហើយសត្រូវយើងរីកធំឡើងតើធ្វើយ៉ាងម៉េចវាអត់រលត់ហើយទៅគឺទី1ហ្នឹងពេលយើងឃើញសត្រូវដែលធំជាងគេហ្នឹងយើងកត់សម្គាល់ឃើញមុខចំហើយបើថាដូចថាបាញ់ឲ្យចំមុខបើថាបាញ់ឲ្យសត្រូវនឹងរីកធំឡើងវាអត់រលត់ទេត្រូវតែរត់ទៅទី2គឺ guerrilla method ហ្នឹងគឺវាយឆ្មក់បានន័យថាយើងអស់កម្លាំងហើយយើងបាញ់ចំហើយវាអត់សត្រូវនឹងអត់ស្លាប់ដូច្នេះទី2យើងត្រូវតែវាយឆ្មក់បានន័យថាយើងរត់ទៅពួនសិនដូចឧទាហរណ៍រត់ទៅពួនក្រោយដំបូកហើយទៅរត់ទៅពួនហ្នឹងគឺរត់ទៅពួនហ្នឹងហើយពេលហ្នឹងយើងប្រតិបត្តិសមថៈមានមេត្តាភាវនាឬក៏ពុទ្ធានុសតិឬក៏មើលដង្ហើមផត់ពោះផត់ប៉ោមអាហ្នឹងរត់ទៅពួនដើម្បីទៅប្រតិបត្តិសមថៈមិនរត់ទៅពួនអង្គុយនៅស្ងៀមអីចាពេលណាយើងទៅចូលធ្វើសមថៈបានស្ងប់ហើយពេលហ្នឹងយើងរត់ចូលយើងចេញមកវិញទៀតយើងបួងមុខសត្រូវនឹងឲ្យចំម្ដងទៀតហើយកត់សម្គាល់ភ័យម្ដងទៀតបើថាភ័យហ្នឹងមិននៅតែមិនរលត់ទេយើងត្រូវតែចូលទៅទី3បច្ចេកទេសទី3គឺគេហៅ coaxing ហ្នឹងគឺបានន័យថាយើងសម្លាប់សត្រូវយើងដោយថ្នមយើងកត់សម្គាល់ដែរក៏ប៉ុន្តែកត់សម្គាល់យល់ថាស្រាលយឺតភ័យលោកឲ្យឧទាហរណ៍ដូចពេលយើងហែលទឹកនៅកណ្ដាលសមុទ្រអញ្ចឹងពេលយើងនេះនៅកណ្ដាលសមុទ្រហ្នឹងយើងដូចមានដើមចេកអីយើងហែលនឹងដើមចេកដើម្បីគ្រាន់តែឲ្យបដែតខ្លួននៅអញ្ចឹង Yeah. Alright. So everybody knows this now. អ្នកទាំងអស់គ្នាចាំហ៎សំខាន់មែនតើញ៉ា Oh, your note fell off. So now I can't have. Bad karma is showing immediately. ជាក់ស្ដែងមែនណា គាត់ថាជាក់ស្ដែងមែនតាមកម្មឃើញឲ្យភ្លាមណា Alright, so we're going to go ahead and get started, and please bear with me. This is very important. It seems like it's a little thing that we play, but again, I'm trying to get the point across. I'm trying for you to understand so you know what to do, because these things do get bigger. So let me just tell you again how kilesas work, how enemies work. Number 1, when you get into war, for example, with the enemies, the minute the enemy comes into contact with you, again, number 1, confrontation, you look straight in the enemy's face and be aware of it by using mindfulness. For example, if it's fear, you go fear very quickly. Things can happen to fear. The enemy, number 1, when you look it straight in the face, enemies actually are afraid of looking straight in the face. They are afraid of mindfulness. So if you look at them straight in the face, they can actually disappear. Number 1, they can disappear. But please remember, we are not watching the enemy or being aware of the enemy just to push them away. We are not angry, for example, with pain sensation, our enemy, physical enemy. When we see pain, we watch it, we observe it, we're aware of it, not to make it go away. Please remember, this is a very important point, because if you want to push the pain away, I wish for the pain to go away, that is loba. You wish for it to go away.
you want to be free, you wish to be comfortable, so that's lobha. Greed. But if you are angry with the pain because it's hurting you, it's so uncomfortable, that is dosa. Both lobha and dosa, greed and anger, are kusala, unwholesome state of mind. This is not what we want. ខ្ញុំសូមជម្រាបឲ្យច្បាស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកត់សម្គាល់យោគីដែលកត់សម្គាល់ហ្នឹងពេលឧទាហរណ៍អ្វីដែលកើតមានឡើងពេលដែលឧទាហរណ៍សត្រូវយើងចេញមកយើងទៅធ្វើសង្គ្រាមពេលសត្រូវចេញមកនៅមុខយើងទី1យើងបាញ់ឲ្យចំសត្រូវសំខាន់ជាទីបំផុតមើលមុខសត្រូវឲ្យចំឲ្យបាញ់ដោយយកសតិទៅបាញ់ឧទាហរណ៍បើជាការភិតភ័យចេញកើតឡើងអង្គុយលេងសេចក្តីភិតភ័យពីអ្វីកើតមានឡើងពេលតែឃើញអ្វីភិតភ័យកើតមានឡើងក្នុងចិត្តយើងត្រូវតែមើលការភិតភ័យនឹងឲ្យច្បាស់បាញ់ឲ្យចំហើយប្រាប់ខ្លួនឯងកត់សម្គាល់នៅក្នុងចិត្តថាភ័យការភិតភ័យកលេសនឹងវាអាចរលត់ទៅវិញភ្លាមសត្រូវយើងអញ្ចឹងពេលណាយើងលុបពេលណាយើងមើលវាចំពីមុខភាកច្រើនសត្រូវអស់នឹងរលត់ដែរវាខ្លាចដែរឬក៏ជួនណាវាអត់បាត់ទេវាកើតមកអញ្ចឹងទៅពេលយើងមើលវាបាញ់វាភ័យអញ្ចឹងទៅវាអាចរលត់មកផ្លែតហើយទៅវាអាចឡើងមកម្ដងទៀតឧទាហរណ៍ទុក្ខវេទនាសេចក្តីចុកចាប់ពេលវាកើតចេញមកពេលណាយើងមើលវាចំហើយយើងថាឈឺទី1ទុក្ខវេទនាកលេសហ្នឹងសត្រូវហ្នឹងវាអាចរីកធំឡើងឬក៏វាអាចរលត់ជួនណាវារីកធំហើយយើងកុំឲ្យតម្លាក់វាចោលសោះចេះតែឈឺចាទី1វាអាចរលត់ទី2វាអាចធំឡើងហើយបានរលត់ឬក៏វាអាចដូរកន្លែង it can change position also so kilesa or enemies can disappear when you watch it, or it can change position, or it can get really big and then it disappears. So many things can happen. Your job is to just keep looking at it, noting it, not judging it. Watch the true nature. Is it going to disappear or is it going to move position? This is the yogi's job. But don't try to push it away. កលេសអស់ហ្នឹងខ្ញុំសូមបន្តទៀតថាពេលកើតមកឧទាហរណ៍ទុក្ខវេទនាកើតមានឡើងយើងមើលវាចំហើយយើងបាញ់វាដោយមានសតិថាឈឺទុក្ខវេទនានឹងអាចរីកធំឡើងយើងចេះតាមវាឈឺវាអាចរលត់ទៅឬក៏វាអាចដូរកន្លែងទៅកន្លែងមួយទៀតដូច្នេះហើយសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាដេញតាមមើលវាកុំឲ្យបោះចោលឲ្យសោះពីព្រោះមុខងាររបស់យោគីគឺគ្រាន់តែកត់សម្គាល់គ្រាន់តែតាមមើលទុក្ខវេទនាតើវាធម្មជាតិរបស់ទុក្ខវេទនានឹងវាយ៉ាងម៉េចតើវារលត់ទៅវិញពេលយើងកត់សម្គាល់ឬក៏តើវាដូរកន្លែងទៅកន្លែងមួយទៀតពេលយើងកត់សម្គាល់ឬក៏វារីកធំឬក៏វាចុះតូចអានឹងមុខងាររបស់យោគីត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងមុខងាររបស់យោគីអត់អាចយកមក analyze មកបែងចែកតើទុក្ខវេទនានឹងវាយ៉ាងម៉េចវាមកពីណាវាទៅណាអត់មានពេលមកបែងចែកទេចាខុសផ្លូវហ៎ដូច្នេះពេលទុក្ខវេទនាកើតឡើងត្រូវតែមើលចំហើយឈឺពេលវារីកធំឡើងចេះតែតាមវាទៅឈឺបើវារលត់ក៏រលត់បើថាវាដូរកន្លែងដេញតាមមើលអញ្ចឹងដើម្បីអាហ្នឹងគេថាមើលធម្មជាតិពិតរបស់ទុក្ខវេទនាហើយសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមឲ្យចាំថាក្នុងចិត្តអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យមានអកុសលចូលសោះពេលហ្នឹងអកុសលហ្នឹងស្អីអកុសលហ្នឹងបានន័យថាពេលទុក្ខវេទនាកើតមានឡើងយើងឈឺចុកចាប់ពេលយើងមើលទៅទុក្ខវេទនាតែឈឺហើយទុក្ខវេទនាអាសេចក្តីចុកចាប់ហ្នឹងវាអត់រលត់ពេលហ្នឹងយើងអាចខឹងយើងចង់ឲ្យទុក្ខអាឈឺចុកចាប់ហ្នឹងចេញចង់ឲ្យវាចេញចង់ឲ្យវារលត់ចេញដើម្បីវាកុំឲ្យឈឺចុកចាប់ពេលហ្នឹងយើងអាចកើតទោសៈយើងមានខឹងហ្នឹងគឺទោសៈបានន័យថាជាអកុសលឬក៏យើងពេលណាយើងខឹងនឹងវាគឺអកុសលទោសៈ
Bên na dùng chọn mọi bàn xuống lọ. Ôi xong rồi tục về thì nè chênh tư, xong rồi nè ai chênh tư, rồi khi bàn sọc. Nâng cái lục hẹt. Nâng có ạc sò. Đôi chân hay nè tầng ọc nè xong chất nè tầng ọc nè ôi nơi cửa đà. Cùng ai khắng hay cùng ai chọn bàn xuống. Your job is to watch the nature of pain or mental objects as they appear and disappear. You're not supposed to wish for it to go away. You're not supposed to want to be comfortable. So this is, you should make sure you understand this. You understand what I'm trying to say? Okay, very good. Alright, so now we know what to do. So I am going to demonstrate what happens when we meditate. So now,ខ្ញុំនឹងសុំចូលទៅអង្គុយប្រតិបត្តិហើយពេលហ្នឹងខ្ញុំនឹងហៅឲ្យតើកលេសណាឡើងមកទីហោហើយពេលកលេសកើតមកហ្នឹងកើតឡើងមកតើធ្វើយ៉ាងម៉េចណាពីព្រោះកលេសហ្នឹងអាចចូលមកច្រើនគ្នា Kilesas can come 4 or 5 at the same time. Okay? And so don't be overwhelmed. Don't panic. You will know what to do after this, I hope. Jenny, honey, you were saliva last week. I really need you. So I really need you, honey. When I call saliva, I'm going to ask you to come, okay? Anybody wants to be coughing? Cough. Oh, yeah, Okay? So you know what to do, right? Yeah? Look, it's okay. Okay. So now I am about to sit and meditate, and I'm going to use your new cushion. So everybody should remember their own name. So please play with me, join me. So all right. So now I am meditating. This is beautiful. Cushion, very nice. You're gonna definitely do well with your practice. So, okay. Now again, after you bow down, after you pay respect, after you offer yourself, you're going to put your mind on rising and falling the abdomen. So, as I watch my abdomen rising and falling, objects will start coming. Either physical objects, anything that involves with the body, aches, pain, hot, cold, itchiness, all of those that involve with the body will appear one by one or multiple. And at the same time, the mind will start doing at the same time. So you're talking about many objects coming at you at the same time. It's like going to war. Your enemies are everywhere, coming at the same time. From the back, from the front, from the side. Okay? ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាពេលអង្គុយប្រតិបត្តិហ្នឹងដូចខ្ញុំនេះអញ្ចឹងពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្វាយអង្គមហើយកម្មាទោសហើយនឹងថ្វាយខ្លួនហើយពេលហ្នឹងត្រូវតែយកចិត្តដាក់នៅពោះផតប៉ោង Honey, I'm sorry. I know it's hard for you to understand this. This is like foreign language, sweetie. It may be a good idea. Because I know it is distracting to the people around you, and it is distracting me as well. So I don't know how we can do that, Mom. I know it's hard to not have a babysitter, but it's so hard for him. He's so small. Can you hear me in the other room? Thank you. Thank you, honey. So ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាពេលយើងកម្មាទោសហើយយើងថ្វាយខ្លួនហើយពេលហ្នឹងត្រូវតែយកចិត្តដាក់ពោះផតប៉ោងពេលដាក់ពោះផតប៉ោងហើយពេលហ្នឹងអារម្មណ៍ចាប់ផ្ដើមចេញមកអារម្មណ៍តាមផ្លូវកាយមានត្រជាក់មានក្តៅមានទឹកមាត់ចេញមានក្អកមានរមាស់បំពង់កមានបែកញើសមានស្ពឹកមានសពុនអាហ្នឹងអារម្មណ៍ផ្លូវកាយចេញមកហើយទៅអារម្មណ៍ផ្លូវចិត្តចេញមកទៀតអារម្មណ៍ផ្លូវចិត្តដូចខ្ញុំជម្រាបមុនអញ្ចឹង
មានការខឹងមានការភ័យមានការព្រួយមានការឆ្ងល់ចេញមកបសេកបសាចហើយរត់ចិត្តរវើរវាយចេញមកបសេកបសាចដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែដឹងរបៀបធ្វើតើធ្វើយ៉ាងម៉េចដូចយើងទៅធ្វើសង្គ្រាមអញ្ចឹងសត្រូវវាចេញមកគ្រប់កន្លែងសត្រូវចេញមកពីមុខសត្រូវចេញមកពីក្រោយសត្រូវមកពីឆ្វេងមកពីស្ដាំចេញមកបសេកបសាចតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចអូខេដូច្នេះហើយខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតាមពេលយើងលេង game ហ្នឹងអូខេ so ឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំកំពុងតែអង្គុយប្រតិបត្តិណាខ្ញុំកំពុងតែយកចិត្តមកដាក់ពោផតប៉ោចាំតិចទៀតខ្ញុំសុំហៅតួកលេសចេញមកហើយទៅសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលតើខ្ញុំធ្វើយ៉ាងម៉េច So I'm gonna now put my mind on rising, falling. And after the break, I am going to go over of how to sit together. And I will go into detail of how you do when you cannot feel your falling and rising of the abdomen. I will go into detail. We're all gonna sit together after the break. But I wanna make sure you are getting what I'm trying to do here first so that when we go into sitting together, it will become very clear. ពេល break ហើយពេលទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ជើញទៅបន្ទប់ទឹក break ហ្នឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបអង្គុយទាំងអស់គ្នាហ្នឹងតើពេលអង្គុយហ្នឹងពេលពុះផតប៉ោងចាប់អត់បានតើធ្វើយ៉ាងម៉េចសំខាន់ណាស់ចាថ្ងៃនេះ Okay, this is all practice. All right, so now rising, falling, rising, not just reciting, but actually feeling my rising and falling of the abdomen. All of a sudden, I start feeling some hot sensation on the bottom of my right calf. I feel hot. So can please hot come in? ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមអង្គុយចិត្តកត់សម្គាល់តិចឡើងប៉ោងផតឥឡូវខ្ញុំមានចាប់ផ្ដើមមានកម្ដៅនៅខាងក្រោមជើងខាងស្ដាំសូមអ្នកណាដែលជាអ្នកកម្ដៅក្ដៅសូមអញ្ជើញចូលមកចា Please come in hot sensation please come in I am feeling you right now underneath my right calf please come on in I'm feeling hot so please sit and then hot please just sit there thank you hot so I watch my mind is on the hot sensation hot ដូច្នេះហើយឥឡូវហ្នឹងពេលសេចក្តីក្តៅហ្នឹងកើតនៅក្រោមជើងខ្ញុំខាងស្ដាំហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំដកចិត្តពីការកត់សម្គាល់ពោះផតប៉ោងខ្ញុំយកចិត្តទៅដាក់សេចក្តីក្តៅនៅក្រោមជើងខាងស្ដាំ hot I am not looking at her with my eyes I'm looking at her with my mind ខ្ញុំ so I again when hot comes I pull my mind from my rising and falling of the abdomen and now I put my mind at the hot sensation I look at hot with my eyes but not with my eyes but with my mind's eye so I go hot ខ្ញុំកត់សម្គាល់ក្តៅដូច្នេះហើយ after that hot sensation can calm down a little bit it doesn't go away it's still hot so I keep going hot ពេលខ្ញុំកត់សម្គាល់សេចក្តីក្តៅហ្នឹងអាចទ្រោមតិចក្តៅដែរប៉ុន្តែមិនក្តៅខ្លាំងដូចពីមុន and now I'm feeling cold sensation on my left cold ត្រជាក់ចាប់ផ្ដើមត្រជាក់ចាខ្ញុំឃើញត្រជាក់ហើយត្រជាក់ cold and cold gets very big cold សុំជើងត្រជាក់ចាសុំជើងខាងឆ្វេង please stay on the left cold is on my left thank you so cold is on my left now I am pulling my mind from hot and I'm going to cold now do you guys understand Yes ឥឡូវហ្នឹងពេលសេចក្តីក្តៅហ្នឹងចាប់ផ្ដើមអន់បន្តិចហើយឥឡូវសេចក្តីត្រជាក់នៅជើងខាងឆ្វេងចាប់ផ្ដើមត្រជាក់ឲ្យត្រជាក់ដូចតកអញ្ចឹងដូចគ្នាណាខ្ញុំយកចិត្តចេញពីសេចក្តីក្តៅមកកត់សម្គាល់ត្រជាក់ so I am now noting cold and cold can get very cold it's freezing now cold don't give up cold ពេលកត់សម្គាល់ត្រជាក់ខ្លាំងឡើងសូមកុំឲ្យបោះចោលឲ្យសោះ
ត្រូវទៅតាមមើលតិចមកទៅតិចចប់ហើយ cold sensation, hot sensation, pain sensation, any sensation in the body will disappear. If you are patient enough to watch it, it's going to disappear, everyone. So please be patient. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាសេចក្តីក្តៅសេចក្តីត្រជាក់សេចក្តីទុក្ខវេទនាផ្លូវកាយផ្លូវចិត្តនឹងរលត់ទៅវិញតើកើតហើយនឹងរលត់ទៅវិញសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមខន្តីកុំឲ្យដាក់ចោលឲ្យសោះសតិឲ្យនៅជាប់នឹងកុំឲ្យទៅណាសោះព្រោះកើតហើយនឹងរលត់ទៅវិញហើយមុខងារយើងជាយោគីនឹងត្រូវតែមើលការកើតនិងការរលត់របស់សេចក្តីត្រជាក់នឹងការកើតនិងសេចក្តីរលត់របស់សេចក្តីក្តៅភាពក្តៅនិងត្រជាក់នឹងគឺជា Tejo Dhatu everyone. This is the fire element. You will feel it. Either here in the whole body, you will feel it. When your concentration is deep enough, you will feel these 4 elements. ដូច្នេះហើយសេចក្តីត្រជាក់សេចក្តីក្តៅនឹងជា Tejo Dhatu ធាតុភ្លើងដូច្នេះហើយសូមកុំដាក់ឲ្យចោះកុំដាក់ឲ្យសោះនៅតាមមើលរហូត Okay, so now cold and hot sensation become slower, less and less and less. I put my mind back on rising and falling. Rising, falling, rising, falling. Now cold sensation can come again. It's not going to go away completely and never comes back. No. Cold sensation for the whole hour of sitting can keep coming back and forth. Again, keep going there. If it becomes a big thing for you, if other objects are smaller for you, and cold sensation are big or obvious or dominant, then you keep going back there. Please remember, they don't disappear. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាសេចក្តីក្តៅនិងសេចក្តីត្រជាក់នេះជាតិតេជោនេះជាតិភ្លើងនេះអាចមកហើយរលត់ទៅវិញហើយអាចមកទៀតដូច្នេះហើយក្នុងអង្គុយ1ម៉ោង2ម៉ោងហ្នឹងវាអាចចេញចូលជួនណាចេញមកខាងស្ដាំជើងខាងឆ្វេងជើងដូចជួនណានៅខ្នងជួនណានៅក្បាលជួនណានៅត្រចៀកដូច្នេះហើយសូមកុំបារម្ភឲ្យសោះអានឹងជាធាតុភ្លើងណាដូច្នេះហើយសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកត់សម្គាល់បើថាធាតុដតីដូចថាទាហរអារម្មណ៍ដតីវាអត់សូវខ្លាំងសូមទៅកត់សម្គាល់ក្តៅនិងត្រជាក់បើអារម្មណ៍ក្តៅបើធាតុក្តៅនិងត្រជាក់ហ្នឹងវាខ្លាំងប៉ះពាល់យើង Do you understand this? Yes. អ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ណាចាអូខេដូច្នេះហើយពេលឃើញត្រជាក់ពេលឃើញក្តៅហ្នឹងកុំឲ្យ ignore ឲ្យសោះដុំ ignore កុំឲ្យសូមឲ្យយកចិត្តទុកដាក់អាហ្នឹងជាធាតុដែរដែលយើងត្រូវការដឹងហើយពេលអញ្ជើញទៅពេល retreat ពេលលោកគ្រូនិមន្តមកពេលអញ្ជើញទៅបកហ្នឹងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចបកប្រគេនលោកណា Please do not forget to report all of these sensations to the teacher during the retreat. Very important. You have to report the way you see it. I experienced cold on the left, under my left leg, and I know cold. It disappears. Or I know cold. It does not disappear. And I go to hot because hot is stronger than cold. I know hot disappears. Please remember to report this. A lot of yogis experience, but they don't know what to report. They just go there and don't know what to say. I am going into detail right now for you so that you know exactly what to report. These are very important. This is called the Dhamma. You experience Dhamma. Hot and cold is Dhamma. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំប្រើពេលខ្លាំងមែនតើប្រើពេលល្អិតមែនតើដើម្បីជម្រាបជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាថាពេលព្រះអង្គនិមន្តមកបង្រៀនយើងខែ6សូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចទូលលោកពេលបកទូលលោកនឹងសូមទូលលោកតាមការឃើញអញ្ចឹងពេលណាឃើញតិចសូមទូលលោកថាខ្ញុំកណាបានឃើញសេចក្តីតិចនៅក្រោមជើងខាងឆ្វេងពេលខ្ញុំកណាឃើញខ្ញុំកណាកត់សម្គាល់តែតិចពេលនោះសេចក្តីតិចរលត់ឬក៏សេចក្តីតិចធំឡើងឬក៏អត់ទៅណាទេវានៅដដែលប៉ុន្តែសេចក្តីក្តៅកើតឡើងក្តៅនឹងខ្លាំងជាងសេចក្តីតិចខ្ញុំកណាទៅកត់សម្គាល់សេចក្តីក្តៅហើយខ្ញុំកណាទៅកត់សម្គាល់ថាក្តៅហើយសេចក្តីក្តៅវាដូរកន្លែងទៅកន្លែងមួយទៀតសំខាន់ណាស់ចាអានឹងឲ្យគេថាពធហ្នឹង
អាហ្នឹងឯងគេថាយើងប្រតិបត្តិឃើញពធហើយយោគីហ្នឹងឃើញធម៌ច្រើនណាបានន័យថាយោគីឃើញអត់ហ្នឹងយោគីបានឃើញធម៌ច្រើនហ្នឹងគឺឃើញការតិចក្តៅការស្ពឹកសពុនណាការទុនការរឹងហ្នឹងគេហៅពធហើយ Do you understand? Okay, this is very important. Again, I am spending time because this is for you to report. The teacher needs to know if your concentration is good or not. If your concentration is good, you will see all of this. You will experience all of this. ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាទូលលោកហ្នឹងគឺលោកដឹងហើយតើពេលហ្នឹងសេចក្តីស្ងប់របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាល្អអត់បានខ្លាំងហើយអត់ពេលណាសេចក្តីស្ងប់ខ្លាំងគឺឃើញអស់ហើយធាតុអស់ហ្នឹងណា Alright. So thank you very much cold. Thank you very much hot. Satu. Some jen. Okay. ខ្ញុំសុំ Okay. អត់សួរចង់អូចាអត់សួរលោកគ្រូតែចង់ជំរាបដូចសួរលោកគ្រូចឹងមានហេតុការណ៍មួយព្រឹកមិញហ្នឹងជាក់ស្ដែងខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមិនដែរចឹងទេខ្ញុំព្រលឹមឡើងព្រឹកមិញហ្នឹងម៉ោង7ខ្ញុំខំរៀបសៀវភៅដែលខ្ញុំខ្ចីពីវត្តសៀវភៅធម៌ណាចាទោះជាតិខ្ញុំត្រូវយកមក return វិញចឹងខ្ញុំត្រូវបញ្ញាប់មើលហើយខ្ញុំ concentrate ដើម្បីឲ្យឆាប់ចប់ស្រាប់ជើងឆ្វេងខ្ញុំមិនដែរឈឺសោះវាចាប់ផ្ដើមដូចគេហៅលមូលកពើដល់លមូលកពើចឹងខ្ញុំនៅតែកាន់សៀវភៅដដែលហើយខ្ញុំធ្វើតាមអ្នកគ្រូមានប្រសាសន៍ចឹងថាឈឺហើយខ្ញុំអត់ទាន់ចោលទេសៀវភៅហ្នឹងប្រហែលជា3មីនិតអត់ទាន់បាត់កាន់តែឈឺខ្លាំងឡើងតែខ្ញុំនៅបន្តថាឈឺចឹងប្រហែលជា2-3មីនិតក្រោយទៀតបាត់ឈឹងល្មមរហូតដល់ឥឡូវអត់មានឈឺទៀតសាធុស៊ីណាដល់ការពិតស័ក្តិសិទ្ធិមែនតែនចាអញ្ចឹងខ្ញុំអត់បានអង្គុយសមាធិវិបស្សនាទេខ្ញុំគេងមើលសៀវភៅតែខ្ញុំដូចអារម្មណ៍ខ្ញុំដាក់ជាប់នឹងសៀវភៅហ្នឹងដើម្បីបញ្ញាប់យកមកគេហៅ note ទៅអាហ្នឹង note ទៅការប្រតិបត្តិវិបស្សនាចាពេលព្រោះវិបស្សនាហ្នឹងមិនមែនតែអង្គុយពេនភ្នែនបានហៅវិបស្សនាទេចាវិបស្សនាហ្នឹងមាន4អរិយាបថអង្គុយដើរសម្រានយើងលេងដើរមើលសៀវភៅចាបញ្ញាប់អត់ជាប់នោះអង្គុយដើរឈរសម្រានដូចនេះហើយតែពេលណាអ៊ីកត់សម្គាល់ហ្នឹងគឺពេលហ្នឹងគេហៅប្រតិបត្តិវិបស្សនាគឺហ្នឹងហើយការប្រតិបត្តិហើយដូចនេះមិនចាដូចនេះសាធុ I'm going to do it real quick in English អត់ដែរដឹងសាក់សិទ្ធិអីខ្ញុំអត់ដែរដឹងសោះនេះសំដៅវាផ្លាយទេប្រហែលចាសាក់សិទ្ធភ្លាមចាដូចនេះហើយគាត់បានផលអីបានផលភ្លាម so I'm going to do a little bit in English so people online can hear who are not able to speak Khmer or understand Khmer. So my aunt here just said to me that she was not able to sit and practice. But this morning something unusual happened as she was reading Dhamma book, and she was reading, and all of a sudden she started to have this pain on her leg, and then she started to note because she remembered she had been coming to class. She started noted pain, and then 2 or 3 minutes, and then as she started to note pain got very big, but she did not drop her noting, so she kept going pain. And then it just disappeared completely. So this is exactly what I've been trying to say. So sadhu. She has experienced that noting mind being powerful. ចានឹងហើយការកត់សម្គាល់អីពេលហ្នឹងគេហៅប្រតិបត្តិចាប៉ុន្តែសូមអ៊ីលើកក្រោយសូមពេលកត់សម្គាល់សេចក្តីឈឺចុកចាប់ហ្នឹងសូមឲ្យលឿនជាងហ្នឹងឲ្យមានកម្លាំងខ្លាំងជាងហ្នឹងគេហៅថា with energy ឈឺចាឈឺឲ្យខ្លាំងណាភេទអ្នកការកត់សម្គាល់យើងនឹងសតិនឹងត្រូវខ្លាំងជាងអាឈឺចុកចាប់ហ្នឹងចាដូចយើងធ្វើសង្គ្រាមអញ្ចឹងសត្រូវកើតមកសុំបាញ់វាខ្លាំងចាសុំឲ្យលឿនជាងហ្នឹងសុំឲ្យខ្លាំងជាងហ្នឹងចាចុះបើកំពុងតែដូចថាមើលសភៅចុងយើងគួរតម្លាក់សភៅចោលយើងមកគិតរឿងផែនហ្នឹងសិនឬក៏តែមិនហ្នឹងសភៅនៅតែជាប់ចឹងតែចិត្តខ្ញុំមើលសភៅឡើងចូលហើយតែខ្ញុំនៅកាន់សភៅហើយខ្ញុំគាត់ថាឈឺកាន់ទៅឈឺខ្លាំងឡើងចង់ខ្ញុំសង្កេតទៅខ្ញុំគិតទៅថាអូកពួនជើងខ្ញុំនឹងបានត្រឡប់មកខ្ទេចអស់ហើយណាចាហើយទៅដល់បន្ទាប់ពីវាឈឺខ្លាំងទៅនៅថាអញ្ចឹងទៀតបានធូររហូតដល់ឥឡូវអត់ឈឺសោះសាធុអ៊ីធ្វើហ្នឹងត្រឹមត្រូវអ៊ីមកចង់ខ្លះឲ្យគាត់ថាខ្ញុំជំរាបអញ្ចឹងចាទុកចាំកាន់ចឹងសភៅកាន់ដដែលអត់ហ៊ានតម្លាក់ចូលកុំឲ្យដូរផ្លាស់ឲ្យសោះគាត់ឲ្យយកចិត្តមកបាច់មកមើលនៅនឹងបាញ់កន្លែងឈឺហ្នឹងនឹងសតិចា put your mind at the pain
and really just note it with intensity, with energy, with speed. Yeah. សូមឲ្យលឿនសូមឲ្យមានកម្លាំងខ្លាំងហើយទៅចាធ្វើនឹងត្រឹមត្រូវអីចា So សាធុខ្ញុំអត់ចេះប៉ុណ្ណាចា Okay, so now អ៊ីលឿនផងអ៊ី ចារៀនលឿនណាស់ហើយអត់ជួយមកបានរាល់អាទិត្យផងបើអញ្ជើញមករាល់អាទិត្យប្រហែលលឿនជាងនឹងទៀត ធ្វើគូបណ្ដោយ So you know she's definitely benefiting from the technique, and I said even though she hasn't come every week, she got a lot of benefits. So imagine if she would have come every week. So everybody got hot and cold? Okay. So now I am going back to when hot and cold disappear, I am going back to rising, falling. So anytime all the objects disappear, you have to come back to your home. Again, this is your primary object, your abdomen. Home. Come home. Falling, rising, falling, rising. Watch your mind. Your mind should be following the movements of the abdomen. ដូច្នេះហើយពេលអារម្មណ៍អ្វីដែលរលត់ទៅសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាទាញចិត្តមកដេញតាមមើលពោះផាត់ប៉ោងពីព្រោះពោះផាត់ប៉ោងហ្នឹងគេហៅថាអារម្មណ៍ទី1ឬក៏ផ្ទះរបស់យើងពេលណាយើងអស់កិច្ចការហើយសូមអញ្ជើញចូលមកផ្ទះវិញណោះដេញតាមមើលពោះផាត់ដឹងផាត់ប៉ោងដឹងប៉ោងមិនមែនជាទិញទេចាសូមកុំឲ្យទិញអសោះគឺដេញតាមការចលនាពោះផាត់ប៉ោង Alright, so now we already have that, and all of a sudden, I need sadness. អង្គុយផតប៉ោងលេងមានអារម្មណ៍មួយអត់ស្រួលក្នុងចិត្តមានសេចក្តីសាដសេចក្តីសោកសៅចាប់ផ្ដើមគិតពីអ្វីមួយពីអតីតចូលមកលេង sadness. Sadness, please come. Hi, sadness. I've been waiting for you. Hello, sadness. Don't be afraid of sadness. Sadness is very nice. Sadness is actually just a mental state. Sadness is not a bad thing at all. It's part of our mind. Our mind is made up of so many emotions, and one of them is sadness. So look at sadness, beautiful. Very kind, very peaceful. So sadness, I've been waiting for you. This is the attitude you should have for sadness. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាអង្គុយមើលពោះផតប៉ោងលេងចិត្តនឹងរត់ទៅអតីតលេងស្រាប់តែមានចិត្តសោកសៅកើតមកគិតពីអ្វីទៅមានចាប់ផ្ដើមមានសេចក្តីសោកសៅព្រោះអ្វីដែលរលត់ទៅដែលធ្លាប់មានទៅបាត់ទៅឥឡូវចាប់ផ្ដើមសាដចាប់ផ្ដើមមានចិត្តនឹងអត់ស្រួលទេមានអារម្មណ៍នឹងអត់ស្រួលទេចាប់ផ្ដើមសោកសៅដូច្នេះឥឡូវសោកសាដនេះចេញមកហើយសេចក្តីសោកសៅចេញមកហើយខ្ញុំចង់ជម្រាបអ្នកទាំងអស់គ្នាថាពេលសេចក្តីសោកសៅកើតចេញមកសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យខ្លាចអសោះពីព្រោះចិត្តសោកសៅនឹងគឺជាគេហៅថា mental state ហ្នឹងជាអារម្មណ៍របស់ផ្លូវចិត្តសូមឲ្យកុំខ្លាចពីព្រោះនៅក្នុងចិត្តយើងគឺតកើតមានមកតែចិត្តកើតមកហើយគឺអារម្មណ៍អស់នឹងមកជាមួយហើយមានសេចក្តីសោកសៅមានសេចក្តីរីករាយមានសេចក្តីភ័យអាហ្នឹងជាអារម្មណ៍ធម្មតារបស់ចិត្តដូច្នេះហើយកុំឲ្យខ្លាចអសោះដូច្នេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអ្នក sadness អ្នកសេចក្តីសោកសៅនោះមុខឲ្យស្រស់ហើយល្អពុះពេញទៅដោយសេចក្តីគួរឲ្យស្រឡាញ់ដូច្នេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញសេចក្តីសោកសៅចូលមកសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសេចក្តីរីករាយហើយប្រាប់ចិត្តខ្លួនឯងថាអូ sadness សោកសៅខ្ញុំចាំតែឯងយូរហើយសូមអញ្ជើញ sad ដូច្នេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ធ្វើអីក្រៅពីដូចពីមុនអញ្ចឹងសូមឲ្យមើលសេចក្តីសោកសៅចំពីមុខហើយត្រូវតែក៏សម្គាល់ឲ្យលឿនថាសោកសៅ So again, you know exactly like before, you're just going to look straight in the face of sadness and you go sad. And sad is staring at me. And sadness doesn't like it because sadness wants to scare me. But I'm not scared because I know you're just a mental state. I'm not afraid of you. I know you just come with the mind. Your job is to be sad. It's not that because you want to be ugly, but because you're just sad. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថា
ពេលអ្នកឃើញសេចក្តីសោកសៅកើតឡើងសូមមើលមុខឲ្យចំហើយទៅយើងត្រូវតែកត់សម្គាល់ដោយញាប់ហើយថាអូសោកសៅហើយយើងខំកុំឲ្យភ័យអសោកហើយអាសេចក្តីសោកសៅនោះវាចាប់ផ្ដើមរីកធំឡើងពីព្រោះវាចង់ធ្វើឲ្យយើងសោកសៅប៉ុន្តែយើងអត់ចោះចាញ់ទេយើងត្រូវតែមើលឲ្យសោកសៅយូរទៅហើយយើងគិតថាសេចក្តីសោកសៅហ្នឹងគឺដូចខ្ញុំជម្រាបអញ្ចឹងកុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្លាចពីព្រោះវាកើតមកជាមួយចិត្តអញ្ចឹងណាដូច្នេះហើយតែយើងមើលយូរទៅវារលត់ដែរ so sad ពេលមើលយូរទៅសេចក្តីសោកសៅស្រឡប់យើងទៅយើងស្រកទៅវិញណា sad so ហើយទៅបន្ទាប់ពីនឹងមក so sadness calm down a little bit so when I look at you straight in the face I go sad now sadness is very sad she's looking down very good so now I need fear so ពេលសោកសៅនឹងមើលហើយទៅគាត់ចាប់ផ្ដើមទុំទៅយកគាត់ទៅណាគាត់ទៅនឹងឯងឥឡូវសុំសេចក្តីភិតភ័យ fear my big brother yes very scary fear comes into my mind so fear is now here hello fear I've been looking for you too all my life I've always been afraid of you because you're very scary you are fearful yes you are you look very handsome right here but you're very scary in my mind ខ្ញុំចង់និយាយថាឥឡូវហ្នឹងកំពុងតាមមើលសោកសៅហើយសោកសៅគាត់ទុនទៅតិចទៅឥឡូវសេចក្តីភិតភ័យចេញមកសេចក្តីភិតភ័យហ្នឹងវាកើតផុសនៅក្នុងចិត្តយើងពីព្រោះជួនណាចិត្តយើងគិតតែអនាគតអង្គុយមើលពោះផតផោងលេងចិត្តគិតតែអនាគតនោះធ្វើឲ្យភ័យយ៉ាងមិនដឹងទៅថ្ងៃក្រោយទៅយ៉ាងម៉េចចេះដូច្នេះហើយភ័យនោះគឺខ្លាំងខ្ញុំប្រាប់បងខ្ញុំថាសេចក្តីភិតភ័យហ្នឹងឃើញគាត់ស្អាតគាត់លយល្អប៉ុន្តែសេចក្តីភិតភ័យហ្នឹងតាំងពីតូចមកដល់ធំយើងខ្លាចគាត់រហូតពីព្រោះគាត់ធ្វើយើងខ្លាចមែនតើប៉ុន្តែឥឡូវយើងយល់ហើយយើងដឹងថាវិបស្សនាហ្នឹងគឺយើងដឹងតួកលៈហ្នឹងអស់ហើយឥឡូវយើងស្គាល់មុខអស់ហើយសត្រូវអស់ហ្នឹងពីមុនយើងអត់ដឹងដូចជាគិតដែរសេចក្តីសោកសៅសេចក្តីភិតភ័យដូចគ្នាគាត់ថាគាត់ដើរតួសេចក្តីភិតភ័យដូច្នេះហើយយើងកុំឲ្យខ្លាចគាត់ So again, fear is just an emotional state. Hi, Mom. You're late. Good to see you. So, fear is just an emotional state, and we all have it. Since the day we were born until now, we all have fear. And look at him. Very good looking, and a good cook also. So this fear has always been in our minds since the day when we're born. We're afraid of everything, right? So now we look at fear and we know that fear is afraid of us. Fear is very afraid of mindfulness. Fear is very afraid of awareness, of noting. Just like sadness, just like cold, just like hot. No need to be afraid of fear anymore because now we have the technique. Now we know fear is nothing except emotional state. Do you guys understand this? Yes. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាសេចក្តីភិតភ័យហ្នឹងសូមឈប់ភិតភ័យទៅសូមឲ្យឈប់ខ្លាចចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅពីព្រោះយើងទាំងអស់គ្នាមានចិត្តតែភិតភ័យពីនេះពីនោះសិតតែមានភិតភ័យដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមជម្រាបថាចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅសូមកុំឲ្យភិតភ័យទៀតកុំឲ្យចុះចាញ់សេចក្តីភិតភ័យហ្នឹងឲ្យសោះពីព្រោះសេចក្តីភិតភ័យហ្នឹងគ្មានអ្វីក្រៅពីអារម្មណ៍របស់ចិត្តទេដូច្នេះហើយចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាតើអ្វីភិតភ័យកើតមានឡើងសូមឲ្យកត់សម្គាល់ឲ្យចំមុខ So now I'm going to note fear. So sadness is now down. I am going to take my mind from sadness to fear. I am going to look at fear straight in the face and go fear. Fear. Now fear is getting big. Fear does not like it. Fear is getting big. Fear. That's the best you can do. I think you need to get bigger. Don't be so afraid. You see, fear is afraid of us. Fear. Get up bigger. Fear. Okay, fear is very big right now. I need to go to the second method, gorilla technique. Yes, តែឥឡូវហ្នឹងសេចក្តីភិតភ័យនឹងខ្លាំងណាស់អត់ដូច sadness ទេ sadness គាត់ nice គាត់ទុនមែនតើឥឡូវហ្នឹងសេចក្តីភិតភ័យខ្លាំងដូច្នេះខ្ញុំអត់ឈ្នះគាត់ខ្ញុំត្រូវរត់ទៅពួនសិន
Second technique. Fear. Pay. I am going to hide now and go to the second technique. And the second way is gorilla method. So now fear is so huge. I am going to now do my samatha, my tranquil meditation. I'm going to do metta bhavana. May I be happy, free of suffering. May I be happy, free of suffering. May I be happy, free of suffering. May all living beings be happy, free of suffering. May all living beings be happy, free of suffering. May all living beings be happy, free of suffering. So for however long that it takes for you to calm down, for however long that it takes your mind to gain concentration, to regain the strength, because you're very tired looking at fear. ដូច្នេះហើយត្រូវតែមកពួនក្រោយដំបូងត្រូវតែកត់សម្គាល់សមថៈឧទាហរណ៍ខ្ញុំយកធម៌មេត្តាមកភាវនាសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខប្រតិទុកទាំងពួងសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខប្រតិទុកទាំងពួងសូមឲ្យសត្វសត្វទាំងអស់បានសុខប្រតិទុកទាំងពួងសូមឲ្យសត្វសត្វទាំងអស់ប្រតិទុកទាំងពួងធ្វើប្រមាណមនុស្សក៏ដោយជួនណា2មនុស្សជួនកាល3មនុស្សជួនកាល5មនុស្សជួនកាល10មនុស្សដល់ពេលហើយទៅពេលណាយើងបានស្ងប់ហើយយើងមានកម្លាំងហើយយើងរត់ទៅវិញម្ដងទៀត I'm coming back now fear ឧទាហរណ៍ភាគច្រើនតែពេលខ្ញុំមកវិញបានន័យសេចក្តីភិតភ័យនឹងរលត់ដែរពីព្រោះអ្វីដែលកើតមានឡើងអត់នៅយូរទេមកផ្លែរលត់ដែរឧទាហរណ៍បើយើងមកវិញសេចក្តីភ័យនឹងអត់រលត់ទេនៅ fear ចង់មកវិញហ្នឹងណាពេលធំទៅដល់ចង់មកវិញ it has to be like this fear cannot stay big the whole time fear will come back down so fear សេចក្តីភិតភ័យទុំទៅភ័យ poof you disappear thank you very much ឥឡូវគាត់រលត់ហើយសេចក្តីភិតភ័យចាញ់សុំជើញ Hi sadness you're still here not sadness នៅដល់យើងដាក់យើងទៀត right so you come back អរគុណបង so ឥឡូវហ្នឹងសេចក្តីភិតភ័យរលត់ហើយយើងងាកមកវិញសេចក្តីសោកសៅនៅឡើយនៅចាំយើង I said hello you're still here why you don't leave okay so sad you go back to sadness and you observe again okay that's all you do because sadness is very strong fear is very strong attachment is very strong it will stay there it may not pop up very strong like before but it is still very much there so if it doesn't bother you ignore it and then you go back to rising and falling ពេលងាកមកវិញសេចក្តីសោកសៅនៅចាំយើងនៅនឹងដូច្នេះហើយយើងកត់សម្គាល់ម្ដងពីរដងទៀតសោកសៅ you know 2 or 3 times sad and then it disappears or you come back to your rising and falling ពេលណាយើងកត់សម្គាល់សោកសៅនៅសន្ទុះគាត់លុបទៅយើងយកចិត្តមកដាក់ពូផតតាម Thank you sadness so beautiful thank you all right do you guys want a break yeah okay so thank you very much and we will go into more thank you so yeah thank you I do need thank you a little bit of check some pencil and some or this I can do thank you I think we need to do a little bit more of this before so we just fear we did anger not anger yet we did greed we did sad we did big pain small pain where is hot cold okay where is what is what is this hot done she clown like we did that last week fear Hi, Mom. Good. Ada, thank you. She, yeah. Jan. Oh, I see. We need to do a little bit more of this, and then we're gonna go straight into sitting. Wait, Mom. Jan, satu. Yeah, Jan, insecurity, okay, very good. Doubt, jealousy. Anh biết bánh nhá
វាអត់សូវលឺណាវាឈុតចុះឡើង Just it helps again to kind of get the point across for people because I know you get it very quickly but other people don't. I get a lot of feedback from people. They send a lot of talking. They don't really they cannot really understand. So I think this way kind of thank you.
មែនទេមិនងប់ប៉ុន្តែវាមកចាចាចាំសួរអ្នកចាវាមិនមែនថាដូចថាវាកើតនេះប៉ុន្តែយើងថាគិតថាពុកប៉ាប៉ុន្តែយើងថាផ្លេចបាត់ទៅអានោះទៅបាត់ទៅគិតថាចាយតែទៅវិញទៅយ៉ាងវិញអូយទៅដល់ជុំមកវិញគេមកនេះគេមកវិញចិត្តចាំទៅវិញយើងមើលអាបុកអានេះកៅអីចឹងណាដល់ចូលចិត្តអានេះគេនំអូអានេះបាក់អីបាក់ទៅគេឈប់ទៀនមកវិញសុបាយណាស់ចាលេងហ្មងចាចឹងក្នុងតែយើងអង្គុយបាននេះតែខោផតខ្ញុំថាបានតែមួយភាគ3ក៏មួយពាក់កណ្ដាលវាទៅកណ្ដាលបានវាផ្លេចវាភ្លេចបានចាបានយើងមកទៅនឹងថានឹងមកពី concentrate យើងអត់ទាន់នឹងបានយើងអត់ concentrate យើង So everyone, is it supposed to be helpful? Is it helpful? I'm trying my best to find ways because I know it can be very dry and boring. Lemon. Lemon ơi. This is a lot. Ồ, vậy xong cùng thoại cùng chả? No, xong ở quân sa thúc, bắt xong cùng ở khiêm bài, cùng ở khiêm bài chả? Quạt mẹ thoại cùng dữ, thoại cùng khủ. Cái thoại cùng khủ đó, nơi cái hai nó ngay cái hai cái gì cái hai nó cái hai sel mà thị banya nhàคือการปฏิบัตินั่นคือcái thoại cùng nhung chul ប៉ុន្តែសុំកុំឲ្យបាបខ្ញុំ ទេមកឲ្យបង្គលទេបង្គលអី តាគិតមកឡានឆ្ងាយចាសូមអរគុណចាចាសាធុអត់បានជើញនៅដល់តិចទៀតមកបីឲ្យបានឲ្យជុលច្បាស់ចង់ជើញនៅចង់ជើងតាឡានឆ្ងាយតាជើញតាណាតា5ម៉ែកុំធ្វើបាបលាលោកចង់ជើញនៅប៉ុន្តែបើខ្ញុំអញ្ជើញយកទៅផ្ទះយប់ហ្នឹងអញ្ជើញនៅបានដែរបាទអូសាធុ តែគាត់នៅណាអត់បាច់គុំខ្វល់ទៅណាក៏បានដែរតែយើងតាមយកតែគាត់ទេខ្ញុំសូមអញ្ជើញឲ្យ address មកបានខ្ញុំជើញទៅប្រជុំចាប្រជុំនៅលឺស្អីម៉ោង 4 ចាខ្ញុំលឺម៉ោង 4 ចេះប៉ុន្តែសំខាន់ណាស់ចាបើព្រោះបើអញ្ជើញខែ 6 ហ្នឹងតែអត់យល់អាអស់ហ្នឹងគឺអត់បានផលចាលោកយាយអញ្ជើញនេះហើយដូច្នេះហើយខ្ញុំថាបើអាចនេះខ្ញុំជូនទៅផ្ទះបានចាំឲ្យលោកតាអញ្ជើញទៅមុនចុះប៉ុន្តែសុំទុក address មុនឲ្យទូទាំងតាទាំងអស់ចាទៅទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែលោកតាបើលោកយាយចង់អញ្ជើញនៅដល់ល្ងាចខ្ញុំជូនទៅផ្ទះឲ្យលោកតាអញ្ជើញទៅមុនចុះថាមិនឲ្យបើកម្នាក់ឯងទេខ្ញុំអ្នកបើកណែតើលោកតាបើកតាអូតាបើកអត់កើតអ្នកឯងទៀតក៏មានយាយអ្នកជួយមើលចាទៅឲ្យគាត់ទៅតាមអីទេសូមអញ្ជើញចង់មិនចង់ប៉ុន្តែខ្ញុំស្ដាយគាត់ចង់អញ្ជើញនៅពលលោកខ្ញុំស្លឹកយាយអញ្ជើញអត់បានអញ្ជើញមកអាទិត្យមុនហើយទៅអាទិត្យនេះឥឡូវកំពុងតែអញ្ជើញឡើងកណូតទូកគាត់ជាទូកអ្នកពៀនគាត់ឡើងទៅទេវតាលោកមុនច្រឡំទូកទៅច្រឡំទូកទៅឋានសួគ៌ឥឡូវទៅបានចូលមកទូកត្រូវទៅព្រះនិព្វានឥឡូវបញ្ញាអញ្ជើញទៅចុះមើលទៅឋានសួគ៌សិនទៅសុំទៅព្រះនិព្វានក្រោយអត់បានទេប្រើពេលខាត់ពេលអូចាគួរជើញចាំជើញទៅសម្រាប់ដល់ស្អែកទៅតាទៅចាតាព្រះឲ្យប្រយព្រឹកនេះទៅព្រោះលើកមុនចាអញ្ជើញចាំស្អែកចុះព្រោះសំខាន់ណាស់ទឹកបានមួយក្រមអញ្ជើញឡើងកណូតត្រូវតែឡើងទូកត្រូវទៅអញ្ជើញទៅផ្ទះចាព្រោះលើកមុនគាត់អញ្ជើញមកដែរប៉ុន្តែគាត់ឡើងទូកខុសឥឡូវឡើងទូកត្រូវហើយឡើងទូកត្រូវហើយជួលគួរឲ្យស្ដាយលោកយាយស្ដាយឥឡូវគាត់យល់ហើយថាគាត់ជឿឡើងទូទៅព្រះនិព្វានគាត់ចង់ណែស្ដាយជឿមកលើ
lực môn mình chơi mau lực môn tràn pê hay phần chơi lan tụt khóc đại phần ai ấy cái sao pê nha cái sao pê ta tụi anh tụi môn lâu tao có nè bạn làm quạt cho thằng nam như bữa quạt học khơi nhỉ mình đây tụi sao nó chả tê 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 phá các bạn làm nó dây viên thôi mình đây tụi sao anhนั้นគាត់មិនងាយគាត់សុខភាពសិនល្អដល់ពេលណាសុខភាពល្អទៅមានឧបសគ្គត្រូវជួយទៅផ្ទះចាដូច្នេះឥឡូវណាស្ដាយគាត់ខំសំខាន់ជាងគេឲ្យយល់ឲ្យបានទូកច្បាស់ឥឡូវបានទូកច្បាស់ហើយ All right, we are ready. I hope she can stay in that one. Okay, so now I am going back to, okay, so the point again, everyone, coming back from break. The point again, why we're taking this kind of time to do this is because I just want you to understand that there is absolutely no worry. You should not be afraid of anything at all. Any kind of mental state, it's just a mental state. Big or small, don't be afraid of it. Because we didn't know before, we were afraid. We were afraid that if we were to note fear, if we were to note sadness, if we were to note loneliness, they get so big, they can really eat us alive. So we're afraid. I was the same way. I was worried that if I were to note fear, I was scared that fear would get so big. But my teacher said, don't be afraid, just note it, and you will see it disappear. So I'm trying to tell you, don't be afraid. Don't be afraid. Look it straight in the face and just do it. Just know that it's just a mental state. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យខ្លាចអសោះ អ្វីដែលកើតក្នុងចិត្តនឹងដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងសេចក្តីភិតភ័យសេចក្តីសោកសៅណោះសេចក្តី lonely សេចក្តីដែលអបសុខនៅម្នាក់ឯងអបសុខខ្លាចអីសូមឲ្យកុំខ្លាចអាចិត្តអស់នឹងកើតមានឡើងនឹងគឺកុំកោតខ្លាចវាអសោះពីអានឹងវាជាផ្លូវចិត្តជាអារម្មណ៍ផ្លូវចិត្តតាវាកើតហើយវារលត់ដូច្នេះកុំឲ្យខ្លាចវាខ្ញុំពីមុនខ្ញុំអត់ដឹងក៏ខ្ញុំខ្លាចដែរ អាសេចក្តីភិតភ័យឲ្យកើតមកក្នុងចិត្តនឹងខ្លាចខ្ញុំអត់ហ៊ានកត់សម្គាល់ទេពីព្រោះខ្លាចវាធំទៅវាអត់អលត់ប៉ិនព្រះអង្គគ្រូលោកប្រាប់ថាកុំខ្លាចកត់សម្គាល់ទៅវានឹងអលត់ដែរដល់ពេលខ្ញុំព្យាយាមកត់សម្គាល់វារលត់មែន So I'm trying to tell you don't be afraid of it មិនដែរគេបានជើញនៅដែរ Đồ chất với nhau còn chi tu với nhau mà chi tu với nhau mà bao giờ chọc tu còn chọc tu đồ chất chơi chi tu cái là chi lạ ở đây sắp đái nha sắp đái tu con cháu mình nghe bàn đối với ở ấy đẹp na đây ở bên làng từ tiệc với nhung chơi vô từ đặt tiệc nhung từ ngõ kia cho đặt tiệc nhung hết buộc nhung miền cái lái chun đối với hai đẹp na sai lái con bắt quân bắt côn bắt đi quát con vào hồ ấy đối với chẳng mấy nhung đặt tiệc nhung chun quát tới đẹp na bắt crossa mấy xong mà hồ tiệc nhung mà ấy chả lost and found my house is gonna be a lost and found no worry I will take you there and put you in my house. Yeah, I know your family members. If they miss you and love you, they will come and get you. If they don't, you know. But God ăn mơ rôm nhé, ban đây là God ao dương chiếc tung chọc. Xong rồi. All right, so phần to tiếp cả. And then maybe in a little bit more, we will do our actual sitting. All right, so now we are good with sadness and fear, okay? Yeah, a lot happens, so please pay attention to them. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាសេចក្តីសោកសៅសេចក្តីភិតភ័យសេចក្តីព្រួយបារម្ភនោះខ្លាំងជាងគេដូច្នេះសូមកុំឲ្យសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យបោះចោលឲ្យសោះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញវាអ្វីដែលវាកើតឡើងភ្លាមសូមឲ្យកត់សម្គាល់ភ្លាមកុំឲ្យបោះចោលវា Yeah?
Okay, come out ignore, come out leh bong vi chao. Okay, so now I will continue by watching my rising and falling. Rising, falling, rising, falling. Nhóm cọt sừng qua. Ở họ rong ấy hết, nhóm tới tại châu một tiếng. Cọt sừng qua, pot, pound. Now I am going to ask for anger and jealousy and doubt. We have 2 doubts. 2 people have doubts. Come on in. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាឥឡូវហ្នឹងពោះផតប៉ោឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំសូមអ្នកដែលខឹងទោសៈអ្នកច្រណែនប្រចាំនៃច្រណែនហ្នឹងគឺ jealousy យ៉ាហើយសេចក្តី doubt សេចក្តីងឿងឆ្ងល់មាន2អ្នក so please come on in អ្នកណាមាន doubt your anger your doubt លោកបងស្អីលោកបង doubt okay very good សូមជឿន a lot I need please everybody looks so beautiful you see I've been waiting for you yes I'm not afraid of you I used to be afraid because I didn't know you but now I know you សូមស្វាគមន៍ I am so happy to see you because you've been in my mind all my life I never knew that you look so beautiful អ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកខឹងអ្នកច្រណែនអ្នកសង្ស័យ jealousy yes អ្នកប្រចាំអ្នកច្រណែនអ្នកសង្ស័យមកចិត្តសង្ស័យដូចនេះពីមុនខ្ញុំអត់ដែរស្គាល់គាត់ I never knew you so I did not know what you look like I was so afraid because I didn't know you now I know what you look like I'm not afraid of you at all every time you pop into my mind I'm going to welcome you and I'm going to shoot you so kind of like that with my mindfulness ដូច្នេះហើយខ្ញុំថាពីមុនខ្ញុំអ្នកទាំងអស់គ្នាកើតនៅក្នុងចិត្តយើងចិត្តខឹងចិត្តច្រណែនចិត្តប្រចាំចិត្តសង្ស័យចិត្តអស់ហ្នឹងឯងធ្វើឲ្យខ្ញុំមិនដែលស្គាល់អ្នកទាំងអស់គ្នាពីមុនខ្ញុំភ័យតែអ្នកទាំងអស់គ្នាកើតនៅក្នុងចិត្តខ្ញុំឡើងខ្ញុំអត់ស្រួលក្នុងចិត្តទេ you know ខ្ញុំអត់ស្រួលក្នុងចិត្តខ្ញុំអត់កត់ស្គាល់ទេI try to avoid you, but I'm not avoiding you anymore. So please don't worry. So when sadness comes in, now anger. So rising, falling, rising. And I start thinking about something, all of a sudden I start having anger. So anger is coming to me very strong right now. I've got doubt, I've got jealousy, I've got doubt, 2 jealousies. Those are not very strong right now, but anger is very strong because I was thinking about the past and something happened and I was so angry. So now anger is so close to me. I'm going to note you first. Does everybody get this? Yeah. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាឥឡូវអារម្មណ៍4កើតមានឡើងមានសេចក្តីខឹងទោសៈមានសេចក្តីបញ្ញាណែនសេចក្តីប្រច័ណ្ឌសេចក្តីសង្ស័យប៉ុន្តែសេចក្តីទោសៈនឹងនៅចិត្តខ្ញុំជាងគេសេចក្តីទោសៈនឹងគឺមានកម្លាំងអត្តពលខ្លាំងណាស់ដូច្នេះខ្ញុំទុកសេចក្តីអ្វីនៅម្ដុំសិនខ្ញុំមកកត់សម្គាល់សេចក្តីទោសៈ I'm going to note anger first because anger is very strong in my face right now so I'm going to go anger and anger looks so beautiful with red is so perfect សេចក្តីខឹងស្អាតហើយពាក់ក្រហមគឺត្រឹមត្រូវមែនទេ soខឹង please get big anger please get big anger I am not going to be angry do you understand ខ្ញុំសម្រាប់ចិត្តខ្លួនឯងថាសេចក្តីខឹងសេចក្តីទោសៈនោះធ្វើបាបខ្ញុំមែនតើមានអីធ្វើខឹងហើយឥឡូវនេះខ្ញុំលេងខ្ញុំនឹងមិនចាំខឹងទេដូច្នេះខ្ញុំប្រាប់សេចក្តីខឹងហើយស្រាយសេចក្តីទោសៈខ្ញុំថាឥឡូវនេះខ្ញុំលេងខ្លាចហើយទោសៈខ្ញុំនឹងមើលអ្នកឯងមកចំហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមឈប់ខឹងand Kang is so nice. Kang actually is smiling at me. Kang is actually going to disappear. Are you not going to get bigger? Why are you getting up on me? Come on. Why are you so afraid of me? ថាសេចក្តីខឹងហ្នឹងគាត់ខ្លាចខ្ញុំហ្មងគាត់តែខ្ញុំនិយាយបំភ័យគាត់ព្រាមខឹងគាត់អត់ហ៊ានធ្វើអីឥឡូវគាត់តែញឹមដាក់ខ្ញុំ This is what I'm trying to say to you. It is like this. Anger is so afraid.
afraid. When you look straight in the face of anger and you say, I'm not afraid of you anymore, because all my life I have been angry and I'm not going to do it anymore. So anger is actually afraid of that. And look at anger, keep smiling, don't know what to do. So anger, and now you're going to disappear. Thank you so much, Ma. Say that. So anger is gone now. Thank you very much. Now I got to deal with them. Okay, wait. Did you guys get everything I'm trying to say here? What I'm trying to say to you is that don't be afraid. Once you make a determination, it cannot bother you. Please don't snap. What complicated game or cut bill? Nhóm trong trường riêng này có kia tha đôi nhóm bằng hàng chứ ạ. Ta bên na dương thưa ca sầm rạch chất thà dương mình khăng dương nâng mơ khăng ở trong nâng mục dương mơ tô sắc ở trong hơi dương tách khát mình chốt tranh tô sắc dương tách khát mình chốt tranh sự cái phật thấy dương tách khát mình chốt tranh sự cái sao sáng bên nó ngập bộ nó rồi lột khuôn ai nhỉ chà dương bị muốn dương ở đằng đôi chân này hỏi tập bộ nó cao nó không chặt phím dương thấy dương bỏ chào cả con sầm quá đôi chân này tập bỏ chào cả con sầm quá ban này tập bỏ chào là vượt rồi bỏ dương bộ nó việc khăm dương mà yeah. When you drop your mindfulness, which is just a T, your awareness, all of these emotional states are happy. They get very big. So now I'm telling you, don't drop your mindfulness because this is your weapon. You look it straight in the face and you attack it. Be aware of it is attacking. And then it disappears just like that. This is a perfect example. Nhưng trong trường hợp tiếp thá, để tụi nó khi vô hái là nó sẽ tệ nó cứ khăn trên game bằng phật. Sự tệ nó chiếc krương à vụt để vay cầm tích à phụ sự tệ ở nâng hay sự tệ ở nâng việc khăn tập bên này nhưng ở sự tệ tập bên này nhưng bên sự tệ cứ việc chọc chanh chân mong. You see, that's what happened to anger. She didn't even bother to hurt to try to harm me. Couldn't do it because I made a determination. I said I'm not going to take it. Dương ban sự đặt chất hái dương thay dương nâng ọt chanh với đôi chân này hái mơ với trong tới cứ chanhខ្លួនnày. Alright, so now we got 3 of you. Lần sau bay nhẹ tiệm lần thứ nhất bay cho bờ sừng. I love it, Jenny. You're gonna be next because saliva. I am drinking like crazy. It's so beautiful. Alright. So now anger is gone. I'm not angry anymore. I'm not afraid of it anymore. So I know you guys are here popping up right now. All of you are kind of like you're not quiet. Normally you are not quiet. You're actually like this. Còn ngặt kia mấy chị mình mình tam cam bứt chia cả lẽ nâng cựa nó kia mình chạy còn con thương nó không chặt nhớ sẽ cái đây jealousy sẽ cái đây phải chăn sẽ cái đây chuyện này đấy bị chạy họ màu không cho kia một chuyện này hay bong hay sẽ cái đây sòng say bong phổ sẽ cái đây sòng say nữa quỳ sẽ đọc nâng bàn đấy nữa cái đây sòng say nó mà xua quỳ vào màn máu nâng bàn say khác nâng nâng sẽ cái đây sòng say chạy trâu màu Okay, ta tính trơn tới là nó sẽ gây song sai với trâu màu số nè hoặc khi mình skiêm cho nên thọ đá không chất nó lôn chè bàn tay mình sợi kháng được nè nhưng rising falling chân tới rồi chặt làm vậy tới khơi sẽ cái đây chân này nâng chất chiên nhau isa và đây sẽ cái đây chân này sẽ cái đây jealousy, okay. Là nó khơi sẽ cái đây chân này nó chất luôn trong mình tên isa chân này thêm từ chân này right now jealousy is very close to me, doubt is farther, so I am gonna pick jealousy first and deal with that. So I'm gonna know jealous, and then after that, excuse me,
Jealousy doesn't really care. Jealousy is very, very nice. Jealousy, look at how, I was like, how can you be afraid of jealousy? You know? Jealousy has a beautiful smile. Jealousy doesn't care. Look at that.ខ្ញុំកត់សម្គាល់អ៊ីសាចំណែនប៉ុន្តែចំណែនអត់ខ្វល់ផងចំណែនអត់មានត្រីនៅស្កាត់ស្គៀមអូខេ so ចំណែន please disappear សូមសេចក្តីចំណែនជឿចុះអរគុណយ៉ាសាទុសេចក្តីចំណែនអត់ធ្វើអីដូចនេះទៅអូខេឥឡូវនឹងពីរទៀតអូខេឥឡូវហ្នឹងចាប់ផ្ដើមចំណែនបាត់ហើយឥឡូវហ្នឹងសេចក្តីសង្ស័យមកប្រសិទ្ធប្រសាទតើយ៉ាងម៉េចចឹងថ្ងៃនេះ Double nicer. ចា Double nicer. double nice Double nicer. doubt is nicer Right. oh doubt is nicer than jealousy very nice ឥឡូវគាត់ថាសេចក្តីសង្ស័យហ្នឹងល្អជាងសេចក្តីចំណែនទៀត very nice បងជឿតាមគាត់ណាI mean បងយល់ព្រមតាមគាត់ណាអត់ទេ you're nice she's not nice ឥឡូវមានសេចក្តីសង្ស័យពីរនាក់បងប្រុសគាត់ថាគាត់សេចក្តីសង្ស័យប៉ុន្តែគាត់ស្រួលជាងអ្នកចំណែនប៉ុន្តែបងស្រីនេះគាត់សង្ស័យដែរប៉ុន្តែគាត់អត់សូវល្អដូចបងប្រុសទេ so I'm going to look at you first because you're nicer doubt សង្ស័យ please disappear thank you now I got a hard one I think he doesn't want to sit here anymore thank you សង្ស័យ so ខ្ញុំ go one by one I am going one by one to observe it okay I am not letting anybody go because if I do these guys can get bigger ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាអ្វីដែលកើតមានឡើងហ្នឹងគឺខ្ញុំកត់សម្គាល់ម្ដងមួយដល់អ្នកដល់សេចកលេសហ្នឹងរលត់ពីព្រោះតែខ្ញុំអត់កត់សម្គាល់វាធំឡើងហើយដូច្នេះខ្ញុំត្រូវតែសម្លាប់ឲ្យចប់ហ្មង yeah you clean it up you kill it it will come back but it's going to be less stronger it's not going to be as strong ការសម្លាប់ឥឡូវហ្នឹងដោយសតិហ្នឹងកលេសហ្នឹងស្លាប់ប៉ុន្តែវាមិនស្លាប់រហូតទេវាអាចមកវិញទៀតប៉ុន្តែបើវាកើតមកវិញម្ដងទៀតនៅក្នុងចិត្តវានឹងខ្សោយជាងមុនហើយ it's going to lose its strength this is what's going to happen so you need to make sure you watch it you observe it you're mindful of it you kill it so that next time when it appears it's not going to be strong បងយល់ទេណោះពេលតែយើងមើលកត់សម្គាល់ទៅកត់សម្គាល់កុំឲ្យបោះចោលឲ្យសោះអារម្មណ៍អ្វីដូចនេះហើយពេលណាបើអារម្មណ៍អស់នឹងកើតមកម្ដងទៀតថ្ងៃក្រោយវាកើតមកដែរប៉ុន្តែកម្លាំងវាអត់សូវខ្លាំងទេណាសង្ស័យ and that's it សង្ស័យ is not that much so សូមជឿយ៉ាងអរគុណ thank you សាធុ okay so we got ដេញទៅមក we gotta go សង្ស័យបើសង្ស័យមិនទៅយើងទៅ all right now we got hunger who has hunger hunger is a good one okay now I'm going back to rising and falling so we actually have 2 janai too so we're almost finished rising falling ពេលអារម្មណ៍អស់ហើយត្រូវតែចូលមកមើលពោះផតប៉ោងវិញផតប៉ោង now all of a sudden I start having a lot of numbness on this leg actually this part my left thigh ស្ពឹកសូមអញ្ជើញចូលចា I need ស្ពឹក ស្រពន់ I need numbness please come in ស្ពឹកសូមអញ្ជើញ I need numbness please come on in and I'm gonna note nom spik where are you why are you so slow please spik so slow មែនតើគាត់មិនស្ពឹកលេងណា Yeah ដូច្នេះស្ពឹកដេញទៅវិញអត់ចាញ់ទេជឿអត់ដល់តែជឿស្អាតខ្ញុំត្រូវតែកត់សម្គាល់ស្ពឹក and then ស្ពឹកនឹងអាចដូរកន្លែង okay so numbness when I watch I observe numbness she said she truly has a lot of numbness she cannot even feel it when she lost her shoe so this is not funny so I note nom so now numbness move place ដូច្នេះឥឡូវស្ពឹកនឹងដូរកន្លែងហើយពួកខ្ញុំមើលទៅស្ពឹកនឹងពេលខ្ញុំកត់សម្គាល់ស្ពឹកឥឡូវស្ពឹកនឹងអត់រលត់ប៉ុន្តែស្ពឹកដូរកន្លែងពីឆ្វេងចូលស្ដាំហើយថាសូមជឿនៅនឹងចុះព្រោះគាត់ងើបអត់រួចស្ពឹកមែនស្ពឹក
watch again, when it moves from left to right, you're going to note, don't leave it alone. Don't drop it. Just follow it to the right leg and go nom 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 nom. ពេលស្ពឹករត់ពីឆ្វេងមកស្ដាំសូមដេញតាមស្ពឹកខាងស្ដាំហើយកត់ស្គាល់ស្ពឹកឥឡូវស្ពឹករលត់ដែរសូមអញ្ជើញចាសាធុសាធុ All right, so we're gonna deal with clean now. I am hungry. So clean is on the list. And agitation. You are agitation, perfect. Okay, rising, falling.ខ្ញុំដកពោះផតប៉ោងផតប៉ោងបងជា agitation ហ្នឹងគឺសេចក្តីញាប់ញ័រឆាប់រំភើបហើយ clean who's hunger here អ្នកណាមានសេចក្តី clean អ្នកណាកត់នេះ clean ពេលគាត់ជឿទៅផ្ទះហើយដឹងគាត់ទៅផ្ទះបាត់ហើយ I can pretend. You can be clean? Okay, come on in, because clean is a big thing. Clean. So I am watching rising and falling. All of a sudden, I think, almost lunchtime. I should be hungry. So I smell something, so I know smelling, and I can smell the food. So now hunger starts, and I'm getting hungry. So I am getting hungry, but then I know there's agitation inside of my mind, but I said, you know what, I'm going to wait for agitation. And I'm going to go to hunger because I am definitely hungry now. So I am putting I pull my mind from rising and falling, and I'm going to hunger. Hungry. ពេលខ្ញុំកំពុងតែកត់សម្គាល់ពោះផតប៉ោងពេលហ្នឹងសេចក្តីចិត្តញាប់ញ័រកើតមានឡើងប៉ុន្តែក្នុងពេលហ្នឹងដែរសេចក្តីឃ្លានកើតមានឡើងដូច្នេះហើយខ្ញុំធំក្លិនគេធ្វើម្ហូបអីដូច្នេះទៅខ្ញុំកត់សម្គាល់ធំក្លិនហើយខ្ញុំក៏យកចិត្តមកដាក់សេចក្តីឃ្លានពីព្រោះសេចក្តីឃ្លាននេះខ្លាំងជាងសេចក្តីញាប់ញ័រ So ខ្ញុំត្រូវតែយកចិត្តមកដាក់សេចក្តីឃ្លានហើយកត់សម្គាល់តែឃ្លាន hungry and then hungry gets very big hungry so beautiful hungry looks very nummy ដូច្នេះសេចក្តីឃ្លាននឹងធំឡើងហើយស្អាតទៀតសេចក្តីឃ្លាននឹងចង់យ៉ាងយើងកំពុងឃ្លានផង hungry ធំឡើង hungry ឃ្លានទៅធំឃ្លានទៅ hungry but I know I cannot eat so you're gonna have to go down so hungry ដូច្នេះដឹងញ៉ាំអត់កើតដូច្នេះ hungry ដូចតែឃ្លានហ្នឹងគឺចុះថយវិញហើយ so ចុះថយហើយ so you can go ahead and leave thank you very much សេចក្តីឃ្លានហ្នឹងខ្ញុំដឹងតែទោះខ្ញុំឃ្លានមិនក្តៅញ៉ាំអត់កើតទេព្រោះខ្ញុំត្រូវប្រតិបត្តិដូច្នេះមើលវាយូរទៅសេចក្តីឃ្លានធុញទៅវិញទៅ okay so now agitation is a big one she's smiling We're going to deal with you agitation because all my life I have been agitated. Going,ឥឡូវ clean បាត់ហើយស្អីបាត់ហើយឥឡូវនៅមានអាចិត្តញាប់ញ័រកើតមានឡើងញាប់ញ័រទៅទៀតត្រូវទៅបកប្រកេនលោកហើយដូច្នេះញាប់ញ័រភ័យមិនដឹងនិយាយស្អីខ្លះហើយ right you're thinking about what you're going to report to the teacher so now agitation anxiety comes in same thing with similar to anxiety so I am trying to remember what to report right So all this thing will come into my mind. Now I'm starting to have anxiety. And anxiety turns into agitation. Now agitation is getting very big. Agitation is very big. Yeah, no the answer. No, agitation is flying. Agitation. Agitation gets very big. សេចក្តីញាប់ញ័ររំភើបញាប់ញ័ររំភើប I need to run run I need to run and then now I'm going to put my mind I am going to the guerrilla technique second one ទៅខាងតបឆ្ពោះដោយព្រោះអាសេចក្តីញាប់ញ័រនឹងខ្លាំងណាស់ដូច្នេះខ្ញុំទុកអត់បានខ្ញុំអស់កម្លាំងខ្ញុំហត់ដូច្នេះខ្ញុំត្រូវតែកត់សម្គាល់ឥឡូវនេះខ្ញុំយកកត់សម្គាល់ពោះផតប៉ោងជាការកត់សម្គាល់របស់ខ្ញុំផតព្រោះលើកមុនខ្ញុំយកមេត្តាឥឡូវខ្ញុំដូរមកពោះផតប៉ោង before I came to hide and I meditated on metta or radiant loving kindness. But this time I want to switch to watching rising and falling the abdomen. Rising, falling, pot, pound, to regain my energy. ដើម្បីឲ្យមានកម្លាំងខ្លាំងឡើងដើម្បីទៅមើលសេចក្តីញាប់ញ័រវិញ pot, pound. Now I'm coming back. So I'm coming back. Now I'm going to go back. Agitation.
It's not working. I'm very tired right now. I cannot deal with agitation. So I'm just going to go to the third technique, coaxing. Okay? ឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំទ្រាំអត់បានទេញាប់ហ្នឹងខ្លាំងមែនតើហើយញឹមណាស់ខ្ញុំទៀតដូចឆ្លេបទៅខ្ញុំទ្រាំអត់បានខ្ញុំអត់ឈ្នះឥឡូវខ្ញុំទៅ technique ទី3 technique ទី3ហ្នឹងគឺតោងដើមជែកដើមជែកបណ្ដែតខ្លួនហើយលេងហើយខ្ញុំត្រូវកត់សម្គាល់ឲ្យយឺតខ្ញុំត្រូវតែកត់សម្គាល់ញាប់ Now I am going she's so nice so I am noting the very gentle agitation she's dead. Thank you. So please leave. Thank you. This is amazing. You see, this is how you do it. This is how you do it, really. In real life, this is how you do, right? One by one, and it's gonna disappear because anything that appears will disappear. It will only be a short time if you're patient with it. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាតាមការពិតគេប្រតិបត្តិគឺការប្រតិបត្តិអញ្ចឹងមែនចាអ្វីដែលកើតមានឡើងនឹងរលត់ទៅវិញវាអត់យូរទេឲ្យតែយើងខំព្យាយាមខន្តីខំតស៊ូមើលវាចេញហើយវាព្រោះអត់នៅយូរកើតទេ Yeah you see she cannot stay nothing to do so that's it all right we got the message Got it. all right now we're gonna go maneh conceit my big brother conceit Oh yeah, he's big. សេចក្តីរឹងសេចក្តីលើកកម្លាំងខ្លួនសេចក្តីថាអញបកកាយជាងគេអញធំជាងគេអញមានជាងគេអញស្អាតជាងគេ So សេចក្តីម្នាក់ is conceit pride អញបកកាយជាងគេអញល្អជាងគេអញចេះជាងគេណា This is ម្នាក់ All right so we're going to have ម្នាក់ and we're going to have worry អ្នកណាផិតព្រៃអូសូមជឿញ៉ា Very nice so we have both mana and worry Why mana and worry come at the same time Oh they come anytime they want it doesn't matter I can have so many welcome mom okay so we're finished with one page so I can mana I can have worry I can have thinking Who is thinking Who is lonely I need lonely some chơi bong lonely I think part of bong is lonely very good some này thông à the loneliness is very big không chơi trôi chút lonely okay we got lonely Who is anxious oh very good anxious very anxious very anxious I need a lot because there's going to be a lot of them popping in my face. Very strong emotions. It's supposed to be very strong emotions. Then they're going to kill you. Oh, don't worry. So who is thinking? Who is... Good. Good. Me chơi, chơi nha. Sao được phải thông thôi. Good đứng xong rồi đặt trong bên bục nhung. Good job. Good kê bên xong chơi. Good đứng trái nó chết chọc ấy. Xong chơi. Trong một cái... Cô đã đặt đơn lấy tiền lấy tiền chưa biết Kịch nâng everything nhé kịch không lọ khăn cái cô đặt lời chừng tiền cái lô đã trên chồng loneliness pride thinking nó có chạy worry and then you are anxious and anxiety anxious same thing. All right, so now I am watching. Which one the strongest? Thinking is always going to be with me. Thinking never leaves me. Thinking loves me. Look at her. So, okay, now I am going back to my rising and falling. We've dealt with a lot of emotions, and now we've got 5 at the same time. We've got thinking right in front of my face. We've got worry right on my left, and we've got anxiety right on my left, right here.
And then we got loneliness right on my right, and we got mana, huge, my big brother, right here in front of me. So now I am going to calm down. I know they are all there in my mind. I'm not going to panic because I know I can handle them. They don't know that I can handle them, but I can handle them. So I'm going to watch rising, falling, and I'm going to first, thinking right comes into my mind, so I'm going to know thinking. ការលើនឹងមានកលេស5នាក់នៅមុខខ្ញុំធំមានទី1ហ្នឹងគឺកលេសគិតការគិតហ្នឹងការគិតពីនេះពីនោះនៅចំមុខខ្ញុំហ្នឹងគឺចេញមកធ្លោហ្មងហើយទៅគ្មានខាងឆ្វេងកលេសខាងព្រួយបារម្ភហើយកលេសខាងឆ្វេងបងខាងនេះគឺខាង anxiety ហ្នឹងគឺរបៀប the same kind of thing เนาะ anxiety ហ្នឹងគឺព្រួយបារម្ភរបៀប worry same ដូចបងប្អូនគ្នាអញ្ចឹងដូចជាចរោមួយគ្នាអញ្ចឹងពីរយ៉ាង so anxiety right បង anxiety មួយ worry about the same yeah the same kind of thing and then we have loneliness very lonely ការឯកាត្រមងតមោខ្មែរយ៉ាងមែនទេអញ្ចឹងឯកោយ៉ាអានឹងដូចស្រួលជាត្រមងតមោសុំទូពេលខ្មែរមកមែនទេត្រមងតមោឯកអូផ្លេចអូ shoot ស្រងនេះស្រងោ no that's different ឯកាសម្បត្តិទៅយើងអូតាខលដល់ទៅចុះពីទូកទៅចុះពីទូកទូកឡើង okay so I cow and then Manea okay so Manea is very strong so the first of all I'm gonna know thinking and then thinking gets bigger and then it kind of decreases a little bit so ទី1ខ្ញុំកត់សម្គាល់ការគិតព្រោះការគិតនឹងខ្លាំងណាស់ធ្លោចេញទៅមុខខ្ញុំហ្មងដូច្នេះខ្ញុំត្រូវតែគិតអាគិតនឹងវារៀងថយខ្លួនតិចអត់តន់តាណាប៉ុន្តែវាថយ thinking never disappears thinking just stays there but kind of backs off a little bit now the next one that comes to my mind is anxiety so now I feel it I feel anxiety I feel loneliness I feel worry but they're not very strong so now I'm going to turn my mind to you and I'm going to go anxious, anxiety. And then you kind of like get a bigger anxiety, and then you kind of calm down a little bit. ដូច្នេះទី2ពេលខ្ញុំកត់សម្គាល់គិតហើយគិតហ្នឹងរបៀបរៀងថយតិចហើយខ្សោយតិចហើយឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំខាងឆ្វេងខ្ញុំនេះខ្ញុំចេញពីក្នុងចិត្តខ្ញុំមកមានចិត្តមួយ anxiety ហ្នឹងរបៀបព្រួយបារម្ភ So worry and anxiety are very close together and they both come in my face right now. So I am going to go to them and go worry. And then anxiety, both of you are very similar. And then after that you kind of calm down a little bit. So now I get very lonely. I start thinking about something and I feel very lonely. So now I'm going to put you to the side because you kind of calm down a little bit. So I come over here and put my mind straight and look at lonely and go lonely. Lonely gets very big and lonely decreases and then ខ្ញុំសូមជម្រាបថាពេលការគិតកើតឡើងខ្ញុំកត់សម្គាល់គិតមកសន្ទុះគិតថយក្រោយបន្តិចវាស្រកតូចបន្តិចឥឡូវនឹងសេចក្តីព្រួយកើតមានឡើងសេចក្តីព្រួយសេចក្តីបារម្ភកើតមានឡើងខ្ញុំកត់សម្គាល់ព្រួយបារម្ភសិនហើយទៅសេចក្តីព្រួយបារម្ភចុះខ្សោយបន្តិចឥឡូវនឹងសេចក្តីត្រមងត្រមោចឯកោសេចក្តីអបសុខកើតមានឡើងខ្ញុំត្រូវតែកត់សម្គាល់មើលមុខសេចក្តីឯកោឲ្យចំហើយខ្ញុំថាឯកោ doesn't sound very good but anyway ឯកោមើលចឹងទៅហើយឯកោនឹងរៀងដូចថាសពុនបន្តិចទៅឥឡូវនឹងម្នាក់ចូលមកអង្គុយលេងស្រាប់ចិត្តគិតថា so mana comes into my mind right now loneliness kind of decreases in strength and now I feel very proud all of a sudden in my mind I feel like wow you know what I'm good actually I'm very good I know the Dhamma and I'm good I look good I have the degree I can teach people I know the Dhamma so mana comes into my mind I'm very proud right now
So what I need to do is look straight in the face and go proud, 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 like this. Pride, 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 or proud, proud, proud. Yeah? And then it can calm down or it can get bigger because the more I think about it, the more I feel very proud. So ដូច្នេះខ្ញុំចង់ជម្រាបថាឥឡូវហ្នឹងពេលឯកោហ្នឹងខ្ញុំមើលមុខចំហើយទៅហើយឯកោហ្នឹងចុះថយកម្លាំងថយឥឡូវហ្នឹងសេចក្តីម្នះកើតមានឡើងសេចក្តីម្នះដែលគិតថាខ្លួនឯងខ្លាំងជាងគេអង្គុយគិតថាអាត្មាដូចខ្លាំងដូចបកាយជាងគេចេះធัวបង្រៀនគេបាននេះតែខ្លាំងដូច្នេះទៅសេចក្តីម្នះហ្នឹងកើតមានឡើងក្នុងខ្លួនគិតថាអាត្មាអញបកាយជាងគេអាត្មាអញស្អាតជាងគេអាត្មាអញមាន degree ជាងគេអាត្មាអញអាចធ្វើអីបានជាងគេអាហ្នឹងសេចក្តីហ្នឹងគេហៅថាសេចក្តីមានមោទនភាពខ្លួនឯងខ្លាំងមែនតើដូច្នេះកើតមានឡើងអ្វីដែលខ្សោយយើងទុកម្ដុំសិនដូច្នេះហើយឥឡូវហ្នឹងយើងត្រូវតែមើលអាសេចក្តីម្នះហ្នឹងសេចក្តីលើកដង្កើងខ្លួនឯងឲ្យចំពីមុខហើយប្រាប់ខ្លួនឯងថាម្នះដូច្នេះអាម្នះហ្នឹងក៏ថយក្រោយទៅហើយឧទាហរណ៍គិតចូលមកទៀតតែពេលអាពួកហ្នឹងចេញអស់ទៅសេចក្តីគិតមកទៀតណា after mana a pride or conceit goes away or decreases in strength thinking comes back thinking is always going to be there thinking does not leave so please be aware of thinking can be anything like oh what time is it? That is thinking. Am I going to cook? What kind of dinner am I going to cook today? That is thinking. What is going to happen with the weather tomorrow? That is thinking. These are all thoughts, you guys. Please don't underestimate them. Our mind is full of them. These are called thoughts. So you need to make sure you note thinking very fast. One comes, you note it disappears. Another one comes, you note it disappears. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាឥឡូវហ្នឹងម្នះក៏រលត់ទៅសេចក្តីឲ្យកោក៏រលត់ទៅសេចក្តីសេចក្តីព្រួយបារម្ភក៏រលត់ទៅសេចក្តីព្រួយបារម្ភ anxiety ហ្នឹងក៏ព្រួយបារម្ភ I cannot find Khmer good enough រលត់អស់ទៅឥឡូវសេចក្តីគិតហ្នឹងការគិតហ្នឹងកើតមកទៀតហើយពីព្រោះក្នុងចិត្តហ្នឹងការគិតហ្នឹងច្រើនមែនតើដូច្នេះហើយការគិតកើតមកវិញការគិតហ្នឹងគឺអ្វីក៏គិតដែរការគិតហ្នឹងឧទាហរណ៍កំពុងអង្គុយចង់ឆ្ងល់ខ្លួនឯងថាម៉ោងប្រហែលហ្នឹងណាអាហ្នឹងគិតដែរអង្គុយថ្ងៃហ្នឹងធ្វើម្ហូបអីថ្ងៃហ្នឹងអាហ្នឹងគិតដែរអង្គុយស្អែកឡើងធាតុអាកាសត្រជាក់ក្តៅអាហ្នឹងគិតដែរ This is all thinking អង្គុយតើម៉ោងប្រហែលចេញថ្ងៃហ្នឹងអាហ្នឹងគិតដែរអូខេតែពេលអាពួកហ្នឹងកើតមានឡើងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែកំបោះចោលវាឲ្យសោះត្រូវតែមើលវាឲ្យចំហើយកត់សម្គាល់ថាគិតហើយវាកើតមួយយើងកត់សម្គាល់ទៅវារលត់កើតមួយកត់សម្គាល់រលត់ណា So please these are all thoughts and a lot of people don't even know these are thoughts they say I have no thoughts I never worry about my children I never worry about my spouse I don't have thoughts that's not true I am not talking about those thoughts I am talking about small thoughts that interfere with your concentration. Because if you don't note these small thoughts, you will not get concentration. You will not get concentration if you don't watch these thoughts. You don't note them. They hinder you. They block you. Because this is nothing but restlessness. Yeah? ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាការគិតនេះដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងអ្នកខ្លះប្រតិបត្តិដែរហើយអត់ដឹងថាការគិតកើតមានឡើងគេប្រាប់ខ្ញុំថាខ្ញុំមិនអាចគិតអីផងខ្ញុំមិនដែលព្រួយបារម្ភពីប្តីប្រពន្ធខ្ញុំមិនដែលព្រួយបារម្ភពីកូនខ្ញុំដូច្នេះហើយខ្ញុំមិនដែលគិតអីប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់យល់ថាការគិតហ្នឹងបានន័យថាឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំជំរាបមិញហ្នឹងតើម៉ោងប្រហែលហ្នឹងអាហ្នឹងគេគិតដែរណាអញ្ជើញទៅវិញហ្នឹងធ្វើម្ហូបអីអាហ្នឹងគេហៅគិតដែរណាហើយទៅធាតុអាកាសឥឡូវហ្នឹងម៉ោងតើត្រជាក់ក្តៅហ្នឹងគេហៅគិតដែរបើអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់កត់សម្គាល់អាពួកអស់ហ្នឹងទេអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនអាចមានសេចក្តីស្ងប់កើតឡើងទេពីព្រោះសេចក្តីស្ងប់កើតមានឡើងតែពេលណាយើងកត់សម្គាល់អាពួកអស់ហ្នឹងណាអាពួកអស់ហ្នឹងហើយគេហៅថានិវរណៈទី4ឧត្តចកុកចៈ Yeah so this is nothing but ឧត្តចកុកចៈ restlessness សេចក្តីគិតនឹងហើយជាសេចក្តីរារាំងមិនឲ្យចិត្តបានស្ងប់ These all hinder your concentration and this is it ដូច្នេះហើយសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាសំខាន់ជាងគេបំផុតត្រូវតែកត់សម្គាល់ការគិត
តូចក៏ដោយធំក៏ដោយត្រូវតែកត់សម្គាល់ពីព្រោះតអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់កត់សម្គាល់ការគិតនឹងគ្រីកធំទៅដូចជាភ្លើងឆេះព្រៃអញ្ចឹងយ៉ាតែពេលគិតកើតឡើងយើងអត់កត់សម្គាល់វារីកធំទៅដូចភ្លើងឆេះព្រៃអញ្ចឹង Okay so again if the thoughts are not noted the thoughts សូមចាំលេខមក if the thoughts are not noted it will become like a bushfire out of control the thoughts will go on and on and on yeah សូមជឿ question ចំពោះការគិតនេះវាយើងយកការបំភ្លេចហើយយើងគិតមកពោះវាអានេះជាការខុសក៏យ៉ាងម៉េចយើងអារម្មណ៍វាចិត្តយើងចាហើយយើងថាបំភ្លេចអាហ្នឹងកុំគិតអាហ្នឹងហើយយើងគិតមកពោះវិញគិតតែបំភ្លេចចោលយកបំភ្លេចមកទឹកហ្នឹងតែជាការខុសឬមួយជាការមិនមែនជាការខុសប៉ុន្តែអត់ដើរទៅមុខពេលណាដែលការគិតនឹងវាធំពេកយើងទ្រាំលែងបានយើងអាចរត់មកពួនមកសន្ទុះនឹងពោះហ្នឹងប៉ុន្តែបើម្ដងតែពេលណាការធំការគិតខ្លាំងពេកពិបាកពេកហ្មងចង់រត់ពីហ្នឹងបានន័យថាការគិតហ្នឹងវាអត់ដែលរលត់ទេវានៅចឹងឯង You understand មកយល់ទេបានន័យថាយើងឲ្យតែការគិតកើតមានឡើងយើងអត់ចង់គិតដូច្នេះយើងរត់មកពួននឹងពោះ You keep ignoring it it's never going to disappear and the whole idea is to watch it when it appears and disappears and then you just every time it happens I don't want to do it I'm just not going to bother because I don't want to you keep ignoring it it will never leave you you can meditate all your life it's not going to work សំទោសខ្ញុំចង់ជម្រាបថាហ្មងឲ្យតែពេលណាការគិតកើតមកខ្ញុំក៏អញ្ចឹងដែរពីមុនខ្ញុំអត់ចង់កត់សម្គាល់ឲ្យធុញអាហ្នឹងមែនតើណាតែពេលណាកើតមកយើងកុំខ្វល់ពីវាយើងមិនចង់គិតវាយើងចេះរត់មកពួននឹងពោះផតប៉ោបានន័យថាការគិតហ្នឹងវាអត់ដែលរលត់ទេវានៅអញ្ចឹងជាប់ចិត្តយើងរហូតបានន័យថាយើងអត់មានការលូតលាស់នឹងការប្រតិបត្តិទេចាព្រោះយើងត្រូវតាមមើលវាឲ្យចប់ការពេលវាកើតនិងការពេលវារលត់គិតហ្នឹងហើយបើយើងតែវាកើតមកយើងអត់មើលវាធ្វើម៉េចទៅ Good question សំណួរល្អមែនតើwe have a question that okay so if you have thought right you have thinking but you don't want to deal with it because thinking is very hard to note very difficult to note I don't want to deal with it so I want to just note rising and falling and completely ignore thought is that wrong she asked I said it's not wrong but you're not going to make progress why because your whole idea of being a yogi insight meditation mindfulness meditator a vipassana meditator your job is to watch the thought appears and watch it disappear from start to finish if you continue to push it away shove it underneath the carpet you don't want to deal with it you keep avoiding it you're not going to make progress because thoughts will always wait for you they don't go anywhere ការគិតហ្នឹងហ្មងវាអត់ទៅណាចោលយើងទេបើយើងអត់ clean ដូចថាវាអត់ clean up ឥឡូវហ្នឹងកើតមកចេះទុកម្ដុំកើតមកទុកម្ដុំដូចយើងបោះសង្រាមដាក់ចូលក្រោមកទេលអញ្ចឹងទុកម្ដុំសិនហ្នឹងទុកម្ដុំសិនថ្ងៃណាមួយវានឹងចេញមកប្រសាទមកទៀតវាអត់ទៅណាវាចាំយើងនៅហ្នឹងដូច្នេះហើយយល់ល្អគួរតែ deal មួយវាត្រូវតែមើលវាឲ្យ take care វាឥឡូវណា you got to deal with it now don't wait because it's going to come and haunt you it's not going anywhere it's going to get bigger then after you let it do you understand សំខាន់មែនតើសំខាន់ខ្លាំងមែនតើដែលការកត់សម្គាល់ផ្លូវចិត្តដោយបងគ្រូមានការលោកថាចង់ឲ្យបានលូតលាស់នឹងការប្រតិបត្តិចង់បានលឿននឹងលូតលាស់មានត្រូវតែពីរយ៉ាងសំខាន់ជាងគេទី1ត្រូវការកត់សម្គាល់ផ្លូវចិត្តអ្វីដែលកើតមានឡើងការគិតការភ័យការព្រួយអ្វីដែលកើតផ្លូវចិត្តគឺត្រូវតែកត់សម្គាល់កុំឲ្យignore កុំឲ្យទុកចោលឲ្យសោះទី2កត់សម្គាល់ daily activities កត់សម្គាល់ការកត់សម្គាល់ទូទៅដែលខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនឲ្យពេលទៀតណា Again two things that are very important to make progress in your practice number 1 noting your mind noting mental states whether it's anger whether it's restlessness whether it's worry whether it's sadness happiness anything good or bad you must note anything that appears in your mind you must note to make progress that's number 1 factor that makes you go fast number 2 factor you must note daily activities observing daily activities which I will go over with you later I want to make sure you are really good with sitting
what to know ខ្ញុំចង់ជម្រាបម្ដងមួយឥឡូវចង់ឲ្យឆ្អិនមែនតែនពេលអង្គុយណាព្រោះយើងឆ្អិននេះខាងដើរចាំខ្ញុំបញ្ជូនបន្ថែមទៀតតង់ថែមទៀតប៉ុន្តែឥឡូវឆ្អិនឲ្យខ្លាំងមែនតែនអង្គុយព្រោះអង្គុយនោះសំខាន់ណាស់កត់សម្គាល់ផ្លូវចិត្តសំខាន់មែនតែនហើយលើកទី3នឹងកត់សម្គាល់ទូទៅដែរណា Okay any questions សូមអញ្ជើញសាធុ So do you guys understand one by one ណាត្រូវតែកត់សម្គាល់មួយម្ដង Thank you សាធុ Alright ស្ពឹកអត់បាត់ទេ ស្ពឹកអត់បាត់ទេហ៎អត់បាត់ទេតាមកាត់ពិតនឹងចឹងសាធុ អត់ណាំមានណាំ Alright so now Candy honey saliva I love you please come last one come on honey saliva okay honey she comes all the way from California wow yes we live one hand so beautiful coming all the way from California wow thank you for bringing the sunshine គាត់អញ្ជើញមកតាំងពីកាលីហ្វ័រញ៉ាមួយម៉ាក់គាត់ហើយមួយបងប្រុសគាត់មកអញ្ជើញមកកាលីហ្វ័រញ៉ា so គាត់មក visiting គាត់មកលេង so ឥឡូវហ្នឹងគាត់ជាទឹកមាត់ yeah this is saliva very important you don't know how important it is when you meditate I need a few more minutes and then we're going to go straight to practice until 5 okay I hope you can come and meditate during June yeah and you're going to be a meditator not a saliva ពេលមកខែ6ហ្នឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាគាត់នឹងមកចូលរួមជាផាត់ថែមក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់នឹងជា yogi មិនមែនជាទឹកមាត់ប៉ុន្តែហ្នឹងគាត់ដើរតួជាទឹកមាត់ yeah okay sweetie alright so now you're going to be abundant in my mouth okay អង្គុយឥឡូវហ្នឹង okay now we're going to continue our rising and falling this is our last kilesa now our last object ទីបញ្ចប់ហើយអារម្មណ៍ទីបញ្ចប់ព្រោះយើងចូលទៅប្រតិបត្តិលើ so now I am watching my rising and falling because all the emotions already disappear and now I am watching rising and falling and very good concentration you know my body feels very light I feel very calm I feel very peaceful but all of a sudden I got a lot of saliva in my mouth a lot of spit in my mouth that's you honey so I got a lot of saliva and I know if I were to swallow without mindfulness I'm going to break my concentration so I start having anxiety in my mouth my mind right now not my mouth but my mind I know the minute I swallow you you're going to break my concentration but I know I need to swallow because I don't want it to drip all over ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាឥឡូវហ្នឹងកំពុងតែអង្គុយកត់សម្គាល់ផតប៉ោងព្រោះកលេសអាលាយអស់ហើយឥឡូវហ្នឹងកលេសផ្លូវកាយកលេសផ្លូវចិត្តហ្នឹងយើងកត់សម្គាល់តែលាយអស់ហើយឥឡូវហ្នឹងចិត្តកំពុងតែកត់សម្គាល់ផតប៉ោងហ្នឹងឥឡូវកំពុងតែស្ងប់ហើយខ្លួនឡើងស្រាលខ្លួនឡើងរីករាយខ្លួនឡើងទុនហើយទៅសប្បាយមែនតើកំពុងតែស្ងប់ខ្លាំងហើយអត់មានអីទាំងអស់លេងស្រាប់តែអង្គុយចេញទឹកមាត់ទឹកមាត់ចេញមកចេញច្រើនឡើងហើយខ្ញុំដឹងតែពេលណាខ្ញុំលេបទឹកមាត់នឹងដោយអត់មានសតិនឹងដាច់សេចក្តីស្ងប់ខ្ញុំហើយដូច្នេះឥឡូវខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ភ័យតិចក្នុងចិត្តហើយខ្ញុំកត់ស្គាល់ភ័យ I have a little bit of fear right now that I'm going to break my concentration so I'm going to know fear a little bit so I need to swallow you saliva not you so don't worry I cannot swallow you so I am going to first because you get bigger and you get a lot in my mouth I feel very full right now so you see she keeps smiling at me that means she's a lot in my mouth so now I'm going to note you first I'm going to note you and I'm going to note saliva wishing to swallow and then when I swallow you I just note swallowing now I'm good now I swallow you already so ខ្ញុំកំពុងអង្គុយស្ងប់អញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងទឹកមាត់នឹងឡើងខ្លាំងឡើងដូច្នេះហើយខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំត្រូវតែកត់សម្គាល់គាត់មុននឹងលេបទឹកមាត់ទៅខំដាច់ដូច្នេះហើយខ្ញុំទឹកមាត់នឹងឡើងច្រើនឡើងខ្ញុំត្រូវកត់សម្គាល់ថាដំបូងដឹងថាត្រូវតែដឹងកត់សម្គាល់នឹងបានន័យថាដឹងណាដឹងថាឥឡូវទឹកមាត់ឡើងហើយដឹងទឹកមាត់អញ្ចឹងទៅហើយទៅកត់សម្គាល់ឲ្យដឹងក្នុងខ្លួនថាចិត្តចង់លេបឥឡូវហ្នឹងដូច្នេះខ្ញុំត្រូវតែប្រាប់ខ្លួនឯងតែចង់លេប
ពីបៃដងចឹងទៅហើយពេលលេបយើងត្រូវតែដឹងថាលេបណាលេបក្អឹកចឹងទៅបានន័យថាអត់ដាច់សតិសតិនឹងអត់ដាច់សេចក្តីស្ងប់ក៏អត់ដាច់ដែរណា When I note you before I swallow you I don't lose my mindfulness when I swallow you there is no broken no concentration that is broken the concentration will not break if you note everything before you do yeah សេចក្តីស្ងប់អត់ដាច់ខាតពេលណាដែលយើងកត់សម្គាល់ចិត្តតែចង់លេបណាដូច្នេះហើយទឹកមាត់ក៏អញ្ចឹងក្អកក៏អញ្ចឹងពេលណាក្អកចិត្តចង់ក្អកពេលមុនក្អកនោះលំមាស់កំពុងកហើយដូច្នេះសូមចាំតែពេលកំពុងតែចង់ក្អកហ្នឹងយើងកត់សម្គាល់ថាលំមាស់ចង់ក្អកពេលណាក្អកអញ្ចឹងទៅដឹងតែក្អក yeah one sec so again saliva is the same thing as cough ណា While you're meditating, you will have a tendency to cough. You will feel itchiness. So you're going to note, you're going to be aware of itchiness. You're going to say itchy, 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 itchy. Wishing to cough, coughing. No problem with concentration. No? You cannot break it. So thank you very much, Saliva. Thank you. I love you. Please go. And back to mom. So you will be a yogi, no? Okay. Satu. Okay, we're done. You guys get the idea? Do you understand what to do? Yeah. Did it help to go like this? Yeah. Thank you. Satu. Some lục dây, tao lục dây vô đó là việc cắt xong có. Lục dây chơi tập tẹt nhau mà liền đằng. Lost and found. We have a lost and found. Nhung dịp cả lại smart thi hai á, nhung âm vậy lý nhung dịp hai á. Đôi chân này là xong chưa đôi chân này lục dây ăn vô lại nè vui con bàn chơi màu tịch bùn á chà lục dây ăn vô lại nè lấy xong ở nhung dây lại nè bật hai lại nè chà xong rồi con sầm qua chọp là hôn chả chưa mấy cái đôi trên con sầm qua chưa du tới bát đấy chả ọt nơi trong là hôn để đôi chân này xong chia diêm tròn chả đôi chân này hai ọt ấy chả sự cái đây có cả hai chưa cả bé nó đừng ai sọ chả từ ngày cào bàn tay xong chia diêm con sầm qua là du chả xong chia diêm chả đôi chân này hai chân nẹt ở kia vô hai hai tay chui đấy chả thơ game chân chui đấy chả chui khang nhá satu. Okay, so we're ready. Do you want another little break and then we're going to sit together? Nóបន្ទាប់មកសុំអញ្ជើញចូល the break បន្តិចទៀតហើយតា2-3 minute 5 minute ហើយទៅអញ្ជើញមកនឹងអង្គុយទាំងអស់គ្នាណា we're going to sit. Hi. One question. Yes. Oh yeah, Pat. I'm sorry. Your question. I'm sorry. You have an experience sitting. Yes. And then a more. Yes. It start when you got to go like itching. I got really no keep doing it, it's still there, so I cannot stand. I mean itchy nah? Okay, we have a question, a very good one, and she feels a lot of itchiness, so she knows itchy, it gets stronger and stronger, itchy, and then you cannot bear with it, you cannot stand it, so you wish to scratch. If you have the intention, the wish to scratch, then you know wishing to scratch, and then intention to lift the hand, lifting, touching, wishing to scratch, scratching. After that, scratching, and then wishing to put the hand, arm down, putting down, like that. Number 1. Be patient. Bear with it. Itchiness will disappear. 2 times, one it disappear, but then go again, another one come up. Same thing. Any sensation. If you cannot bear with it, go ahead and do it, but you got to do it mindfully. Otherwise, you're gonna break it. Okay? Rồi partner មានចំនួនចង់និយាយជាខ្មែរជួលលោកយាយថាលោក part គាត់អង្គុយទៅគាត់មានសេចក្តីលំមាស់នឹងខ្លាំងដល់ពេលមានសេចក្តីលំមាស់នឹងខ្លាំងទៅគាត់លំមាស់ទី1គាត់កត់សម្គាល់ទៅវារលត់ដល់លំមាស់ទី2លំមាស់ខ្លាំងនឹងកត់សម្គាល់មិនក៏អត់រលត់ដូច្នេះគាត់មានចិត្តចង់សំខាន់ណាស់ព្រោះពេលហ្នឹងអង្គុយប្រតិបត្តិហ្នឹងនឹងមានហើយពេលណាចិត្តកត់សម្គាល់ចង់ហ្នឹងត្រូវទី1កត់សម្គាល់ថាចង់ហើយពេលណាប្រាប់ចិត្តថាចង់ហើយចង់លើកដៃ
trong lược đai cầm toàn lược phim nhá cầm toàn lược phim trong lược đai lược đai bạc đằng bạc hay tới bạc hơi trong nó chụp trong đó hay đến trong đặt tay một vĩnh trong đặt tay cho một vĩnh cho you see my hand go my arm going very slow cho touching and go back to your original position slowly mindfully state nó khăng mệt tên trơ mà tận nọ Yaburana No, me koi chọc chương vậy. Yes. Con nâng vậy. Yes. But sometimes you move ấy, but chương nó move luôn vậy. Yes. And then we jerk luôn ai nhé, it's okay, it's natural. So just be aware, just jerking. Yeah. Cho nên dương trong này bàn tay việc nó ngày việc nó automatic tới chậm đó, automatic nó nên tới còn là một prop chân tới dương đâm thả jerking bàn tay về đặt sự tận tới giờ, về đặt concentration nhé. Okay, đó another one đôi cho mà dùng quay chân vậy. Like every time, like doll mouth, you feel like restless. Yeah, you have to get up. You know, try to push hard. People muốn trong get up, tell yourself wishing to get up. Most of the time, it will not. People chất nâng việc được program hay sẽ chất ta đau máu tăng ngày. Đôi khi you try to bên này chất trong ngơ bắt trong đá, phải luôn ai trong đắc mà sẽ tu bên lên trong vậy. Not easy to break that habit, but yes. Okay, so yes. So no smooth. Yeah, I just know like you know dry throat. Yes, dry. Yeah. Yeah, bạn tình tôi tật mọt phẩm màu chậm phẩm màu tật mọt. Yes. Tới intention to live. And that not be so vòng con nó bị smooth bit and feel itching and you just know itching. Itching ban đầu tích sẽ bị like note at the one like you know like it's natural. Just one and yes. Just cook. Like not at the one. Yes. So then it happens like that. It like a little bit, but it's okay. All right. So anything that appears that is strongest to you, if it is dry throat or itchy throat, pick one first. If it's itchy, go to itchy first. Itchy. Yeah. Or dry. After that, dry is less. Then itchy, go to dry after itchy. Yeah. Okay. Ready? Yeah. Sitting meditation. Ready, Jenny? You're smiling all the time. This is beautiful. Okay, xong chơi. Nhưng xong bằng hai càng ngồi nâng. Ngồi chơi với cái con slap kia mình thấy. Xếp leo, khẽ mùi lô tóc, lưu sầm lấy người khăn đó trôi một con chiếc đạch phật một người nhẹ. Mình đạch cả ngọt này. Đạch ngay đây, dạ. Còn đây nó tôi cho con ở lưu không một chiếc phút. តែពេលណាយើងអង្គុយប្រតិបត្តិទៅចិត្តយើងស្ងប់មែនទែនដូច្នេះសំឡេងអីបន្តិចក៏ដោយខ្លាំងណាស់ដោយដាក់អូបាឡូបាត់នេះតែចិត្តយើងវាស្ងប់ដូច្នេះចិត្តយើងវាធ្លាប់សេចក្តីស្ងប់ស្ងាត់តែមានសំឡេងអីបន្តិចក៏ធំមែនទែនខ្លាំងមែនទែនយ៉ាហើយយើងទុកពេលមិនតាន់ទៅមើលមកភ្លឹបអញ្ចឹងអត់តាន់ទុកបានទេយើងគ្រាន់តែពេលហ្នឹងយើងគ្រាន់តែភ្លីអញ្ចឹងទៅលឺសូអញ្ចឹងទៅឬក៏ភ័យគាត់ថាគាត់តែមកព្រឹបអញ្ចឹងទៅដឹងថាលឺសូហើយទៅភ័យព្រោះតែហើយទៅដូចញ័រក្នុងខ្លួនណាភ័យមកសន្ទុះទៅរត់ទៅផតប៉ោវិញយ៉ាអូខេពីបន្លាមនៃបើកណ្ដឹងសម្លេងយូរយើងអាចទប់លឹងប៉ុន្តែនោះគាត់មកផាច់ដូចខ្លាំងក្នុងអានឹងអារម្មណ៍ខ្លាំងមកជិតខ្លួនអានឹងស្ងប់ខ្លាំងអានឹងស្ងប់ពេលស្ងប់អញ្ចឹងវាទៅអញ្ចឹងហើយទៅតែពេលណាមកដាច់មកភឹបអញ្ចឹងតមកប្រញាប់អីពីព្រោះយើងអត់មានតន់បើកភ្នែកទេដូច្នេះយើងព្យាយាមយកចិត្តមកដាក់ពោះផតប៉ោម្ដងទៀតប៉ុន្តែភ្ញាក់ទាំងអស់ភ្ញាក់ទៅបហូរបាវីYes. អូបើភ្ញាក់ the whole body ហើយនេះហើយគឺតែបើកភ្នែកឲ្យចប់ហើយយ៉ាដាច់ហើយងើបដើរចង្រង់ចុះ All right, everyone here or we still have a bathroom somebody in the bathroom Okay. Please pay attention. I'm going to give you the most precise. I'm going to give you exactly what happens. I know it's a lot of information, but this is exactly what you need to do during the retreat. ដូច្នេះខ្ញុំសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមព្យាយាមចាប់ស្ដាប់ចា៎ហើយពីព្រោះខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនអ្វីដែលចំអ្វីដែលអត់មានលើសដូចថាខ្ញុំមិនចូលចិត្តឲ្យមានស្អីលើសច្រើនដើម្បីកុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាច្បោកច្បល់ដូច្នេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាព្យាយាមស្ដាប់ហើយទៅមិនសុំសួរសំណួរ
សំខាន់នឹងសួរសំណួរ yeah it's very important to ask questions I will stop as we go in order to deal with questions today because you may not remember to ask next week so I don't want questions to pile up in your mind so you will not be able to meditate ខ្ញុំនឹងអង្គុយខ្ញុំនេះហើយខ្ញុំជូនបច្ចេកទេសនឹង detail បានន័យថាល្អិតមែនទែនសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាសួរខ្ញុំនឹងឈប់ហើយនឹងឆ្លើយសំណួរអ្នកទាំងអស់គ្នា step by step កុំឲ្យខំចាំដល់អាទិត្យក្រោយខ្លាចអ្នកទាំងអស់គ្នាភ្លេចសំណួរនឹងហើយទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងវាមានសំណួរច្រើនពេកទៅវាច្បោកច្បល់គ្នា yeah I'm going to clear it all today we have 35 minutes plenty of time okay so everybody knows that in the morning before you sit and meditate or at night before you sit and meditate you're going to do at least 10 minutes of walking. Let's not talk about walking right now because I'm going to go into sitting. So after that, you're going to come and then bow down and you're going into number 1, the step again. I have to keep repeating because a lot of people cannot remember. So again, after you come back from your walking meditation, come in, bow down 3 times to the Buddha, the Dhamma, the Sangha. And then after that, you are going to ask for forgiveness. From the Buddha, the Dhamma, the Sangha, your meditation teacher, and the Ea, the noble people. After that, you are going to offer yourself to the Buddha and your meditation teacher. And then you're ready to do the 4 protections. I'm going to go very straight to the point. You can do parents and all that, but you know, this is like straight to it. ខ្ញុំសូមជម្រាបជាខ្មែរសូម review ម្ដងហើយម្ដងទៀតពីព្រោះអ្នកខ្លះអត់ចាំហើយអ្នកខ្លះអញ្ជើញមកអត់ចំអត់ពេលខ្លះអញ្ជើញមកមួយអាទិត្យខ្លះអត់អញ្ជើញមកមួយអាទិត្យដូច្នេះការប្រតិបត្តិនឹងវាអត់ពេញលេញចំណេះនឹងវាខ្វះខាតដូច្នេះហើយខ្ញុំមិនចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រតិបត្តិខែ6នឹងប្រតិបត្តិដោយមិនពេញលេញដោយអត់បានផលដូច្នេះហើយសូមជម្រាបថាពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ជើញមកពីដើរចង្ក្រមវិញហើយខ្ញុំអត់ទាន់និយាយពីចង្ក្រមទេពីព្រោះថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំសង្កត់ខ្លាំងនឹងអង្គុយហើយដល់ពេលបន្តទៅថ្ងៃក្រោយទៀតខ្ញុំនឹងបញ្ចូលដើរចង្ក្រមអង្គុយហើយនឹង daily activities I'm going to put all 3 together but now step by step yeah so now sitting meditation I want to make sure you are very skilled ខ្ញុំចង់ឲ្យឆ្អិនកន្លែងអង្គុយដូច្នេះហើយពេលអ្នកអញ្ជើញមកពីដើរចង្ក្រមវិញឧទាហរណ៍ដើរចង្ក្រម10минутពេលព្រលឹមឡើងណា10минутដើរចង្ក្រមហើយសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ជើញចូលមកអង្គុយប្រតិបត្តិពេលអង្គុយនឹងហើយសូមទី1ថ្វាយគុំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃ3ដងហើយទៅសូមកម្មាទោសនឹងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃព្រះគ្រូរបស់យើងហើយនឹងព្រះអរិយបុគ្គលបើយើងបានប៉ះពាល់លោកដោយកាយកម្មវិច័យកម្មមនោកម្មដោយមានចេតនាឬក៏អត់ចេតនាសូមកុំឲ្យមានបាបកម្មពីព្រោះខំការប្រតិបត្តិយើងអត់ឡើងថ្នាក់ទេបន្ទាប់ពីនឹងមកយើងត្រូវតែថ្វាយខ្លួនយើងទៅព្រះពុទ្ធនិងព្រះគ្រូដូច្នេះហើយសូមថ្វាយខ្លួនទៅព្រះពុទ្ធខ្ញុំសូមថ្វាយខ្លួនទៅព្រះពុទ្ធនិងព្រះគ្រូសូមឲ្យខ្ញុំបានឃើញសេចក្តីរលត់របស់រូបធម៌និងនាមធម៌អស់សេចក្តីរលត់របស់សង្ខារ yeah so again you offered yourself to the Buddha and your teacher I offer myself to the Buddha and the teacher may I see the cessation of Naman Rupa or Sankhara the cessation of mental and physical phenomena that's pretty much it after that you're going to go straight into doing the 4 protections again 2 minutes of Buddha Nusati Arahang he who has no kilesa 2 minutes after that Metta Bhavana to you first about 1 minute and then to all living beings may I be happy free of suffering and may all living beings be happy free of suffering or for those of you who want to do the specific metta OD metta again step by step review first to the teacher second to the parents
third to the neutral person, fourth to the antipathetic person, fifth to the enemy. Just in case you guys want to go there, go there. And you can do as long as you want. And then after that, you're going to do a Subha Bhavana. Reflect on disgusting part of the body, 2 minutes. This body is full of disgust. So you're not attached to the body when you sit and meditate. And then the fourth one is Marananusati. Life is uncertain, death is certain. I am sure to die. Let me push hard to practice so I can get the cessation of suffering, the attainment. 2 minutes. After that, you will go straight into your rising and falling. Let me do it in Khmer. ដូច្នេះហើយពេលចាប់ពីថ្វាយខ្លួនហើយចាប់ពីកមាតោហើយចាប់ពីថ្វាយខ្លួនហើយសូមចូលទៅភាវនាធម៌4យ៉ាងសមថៈ4យ៉ាងដូចខ្ញុំជម្រាបពីមុនហ្នឹងទី1ពុទ្ធានុសតិពីមនុស្សព្រះអរហន្តគឺគុណរបស់ព្រះពុទ្ធគុណព្រះអង្គព្រះអរហន្តគឺព្រះអង្គជាលោកដែលអស់កិលេសគឺសត្រូវហ្នឹងគឺកិលេសលោកអស់ហើយពីមនុស្សគុណរបស់ព្រះអង្គទី2ភាវនានឹងអសុខសុំទោសមេត្តាសិនមេត្តាទី1សូមផ្សាយធម៌មេត្តាឲ្យខ្លួនឯងសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងមួយមនុស្សស្មានមួយមនុស្សហើយទៅបន្ទាប់មកសូមឲ្យសពសត្វទាំងអស់បានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងតែជាមនុស្សឬពីរមនុស្សបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនចង់ធ្វើផ្សាយធម៌មេត្តាឲ្យសពសត្វអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ផ្សាយធម៌មេត្តាឲ្យអ្នកដតីគេហៅ specific person OD មេត្តាហ្នឹងបានន័យថាមានមនុស្ស5យ៉ាងក្រុមទី1គឺព្រះគ្រូរបស់យើងដែលលោកមានសិលសមាធិបញ្ញាទី2ទៅឪពុកម្ដាយយើងទី3ទៅអ្នកកណ្ដាលដែលអ្នកយើងអត់អ្នកយើងមិនស្អប់អ្នកមិនស្រឡាញ់ទី4ទៅអ្នកដែលយើងស្អប់ទី5ទៅសត្រូវបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ធ្វើផ្លូវហ្នឹងអាចផ្សាយធម៌មេត្តា10មនុស្សទៅ5ទៅ10មនុស្សទៅអ្នកផ្ទាល់ខ្លួនអញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកផ្សាយធម៌មេត្តាត្រូវតែភាវនាអសុខខ្លួននេះពោពេញទៅដោយសេចក្តីស្មោកគ្រោកខ្លួននេះពោពេញទៅដោយសេចក្តីស្មោកគ្រោកពីមនុស្សដូច្នេះហើយបន្ទាប់មកទី4គឺមរណនុសតិភាវនាពីមនុស្សថាខ្លួនជីវិតមិនទៀងសេចក្តីស្លាប់ទៀងណាស់ជីវិតមិនទៀងសេចក្តីស្លាប់ទៀងណាស់អាត្មាអញនឹងត្រូវស្លាប់ថ្ងៃណាមួយដូច្នេះឲ្យមានសង្វេគកើតឡើងត្រូវតែព្យាយាមខំព្យាយាមប្រតិបត្តិដើម្បីឲ្យបានទៅដល់សេចក្តីឋានផុតសេចក្តីអស់ទុក្ខនឹងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តបន្ទាប់មកបានចូលមកភាវនាយកចិត្តដាក់ពោះកោតបោប៉ុន្តែខ្ញុំសូមនិយាយតង់លេវិញ Now when you are finished with the 4 protections, we are now about to go in and start our meditation by putting our mind on rising and falling. When it rises, you are going to note rising. When it falls, you need to be aware of falling. Just tell yourself in your mind, falling, rising, falling, rising, falling. For those of you who cannot find the movements of rising and falling, please listen up. Very important. I did not make it very clear before because there was too much information, but now is the time. At the beginning of the practice, your concentration may not be strong enough. You may not feel distinctly or clearly the movements of rising and falling. If you don't feel it, there are 2 ways you can do. Number 1, put your hands on your stomach. Feel the rising and falling of the abdomen. When the abdomen rises, your hands will move forward. You tell yourself, rising. When the abdomen falls, you feel your hands falling. You tell yourself, falling. Rising, falling, rising, falling. After a while, if you start to feel the movement of rising and falling clearly, you can put your hands back down, but do it mindfully.
by noting, wishing to put the hands down, wishing to put the hands down. Tell yourself a few times the wish to put your hands down. And then as you put your hands down, you're going to go slowly, putting down, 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 down. Can everybody see me? Let me do Khmer. And then there's another way. Hello, អ្នកទាំងអស់គ្នាផ្សាយធម៌មេត្តាហើយណា អ្នកទាំងអស់គ្នាបានប្រតិបត្តិធម៌ 4 យ៉ាងការពារខ្លួននឹងហើយពុទ្ធានុសតិពីមនុស្សមេត្តាភាវនាពីមនុស្សអសុភភាវនាពីមនុស្សមរណនុសតិពីមនុស្សបន្ទាប់ពីនោះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែយកចិត្តមកដាក់នឹងពោះផតដឹងផតពោះប៉ោងដឹងប៉ោងសូមកុំឲ្យទន្ទិញផតប៉ោង Do not recite the words rising falling. You must feel it. អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែយកចិត្តមកដាក់នឹងពោះកុំឲ្យទន្ទិញពាក្យពោះផតប៉ោងកុំឲ្យទន្ទិញពាក្យយើងចង់បានចលនាពោះផតប៉ោងទីដំបូងយោគីថ្មីមិនអាចទាន់មានសេចក្តីស្ងប់ខ្លាំងដូច្នេះការពោះផតប៉ោងចលនាពោះផតប៉ោងអត់ច្បាស់ទេអត់អាចឃើញច្បាស់ទេដូច្នេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាមានផ្លូវ2យ៉ាងដែលអាចធ្វើបានទី1ត្រូវតែយកដៃទាំងពីរដាក់នៅលើពោះពេលណាដែលពោះប៉ោងដៃនឹងនេះមកមុខហើយដូច្នេះត្រូវតែប្រាប់ខ្លួនឯងនៅក្នុងចិត្តខ្លួនឯងថាប៉ោងពេលណាដែលពោះផតដៃនឹងវាទៅធ្លាក់ចុះមកតាមពោះផតត្រូវតែប្រាប់ខ្លួនឯងថាផតប៉ោងផតប៉ោងផតពេលណាដែលយើងកត់សម្គាល់ប៉ោងផតនឹងដៃនឹងពេលណាដែលចិត្តយើងស្ងប់ពេលណាដែលចលនាពោះផតប៉ោងចេញមកច្បាស់យើងអាចដេញតាមបានដោយផ្លូវចិត្តយើងចាប់បានដូច្នេះយើងមិនបាច់ត្រូវការដាក់ដៃនឹងពោះទៀតទេយើងត្រូវតែដាក់ដៃចុះមកវិញប៉ុន្តែមុននឹងដាក់ដៃចុះមកវិញយើងត្រូវតែកត់សម្គាល់មានសតិថាទី1ប្រាប់ខ្លួនឯងសិនចង់ដាក់ដៃចុះចង់ដាក់ដៃចុះចង់ដាក់ដៃចុះពីរដងហើយពេលដែលដាក់ដៃចុះត្រូវតែដាក់តិចម្ដងហើយដឹងតែដាក់ចុះឃើញខ្ញុំដែរឃើញដៃខ្ញុំចុះតិចណាចុះលោកយាយឃើញខ្ញុំដែរនៅក្រោយយ៉ាពេលខ្ញុំដៃខ្ញុំចុះនេះហើយទៅចិត្តយើងភ្នែកយើងបិទហើយទៅយើងត្រូវតែកត់សម្គាល់ចុះពេលណាដែលដៃប៉ះសពុតយើងដឹងតែប៉ះហើយពេលណាតែយើងចង់លាដៃដឹងតែចង់លាហើយលាសំខាន់ជាងគេបំផុតត្រូវតែដឹងចិត្តដែលចង់ធ្វើអ្វីមួយមុននឹងចិត្តចង់ធ្វើអ្វីមួយមុននឹងមានចេតនាចង់ធ្វើអ្វីមួយត្រូវតែប្រាប់ខ្លួនឯងថាចង់ធ្វើសិនកុំទាន់ធ្វើភ្លាមតែធ្វើភ្លាមដោយអត់មានការកត់សម្គាល់ចិត្តដែលចង់ធ្វើពេលនោះសេចក្តីស្ងប់នឹងដាច់ហើយ The most important thing is to observe the intention, the desire, the wish to do something. If you do it without noting that wish, you're going to break your concentration, your mindfulness. Okay? Any question? មានសំណួរណា so far មានសំណួរណាមុននឹងនេះខ្ញុំចង់ដឹងថាតើដកទៅហាប់តាមច្រមុះឬក៏យ៉ាងម៉េចតាមពេលណាត្រូវដកចូលតាមច្រមុះដកចេញតាមមាត់ឬក៏ដកយ៉ាងម៉េចអត់ប្រើច្រមុះដាច់ខាតចាចឹងច្រមុះដកទៅហើមចេញតាមច្រមុះនៅមាត់នឹងរឿងផ្សេងយ៉ាងហ្នឹងគេហៅសមថអាណាបាសតិthis technique នេះគឺប្រើនឹងពោះផតប៉ោងហើយពោះផតប៉ោងហ្នឹងត្រូវតែឲ្យតាមធម្មជាតិកុំឲ្យប្រឹង This is a good question. She was not here for other classes. She asked, do we breathe and watch the breath from the nose and the mouth? Or what do we do? That is samatha. This anapasati. We don't do that. We do not do the breathing through the nose or the mouth. This is strictly from the stomach, rising and falling. Yeah, អត់មានដកដង្ហើមតាមមាត់ឬច្រមុះទេបច្ចេកទេសនេះគឺមើលព
ពោះផតប៉ោងហើយដង្ហើមពោះផតប៉ោងហ្នឹងត្រូវតែធម្មជាតិកុំឲ្យប្រឹង Good question. Any other questions? But cannot អត់អាចបើកបានទេចាឲ្យកុំឲ្យប្រឹងមាត់បិទចាហើយទៅយកមកបើខ្យល់ពោះផតប៉ោងពេលដកដង្ហើមចេញចូលពោះនឹងផតប៉ោងណា Okay? Are we good so far? Any questions now? I take questions right now before we move on. ខ្ញុំចង់ដឹងតើមានសំណួរអីដែរមុននឹងនេះទៀតចាកុំឲ្យសង្ស័យអសោះ តែពេលដកដង្ហើមមកដកអញ្ចឹងទៅយើងមិនកម្មច្រមុះមិនចឹងហិតបើសិនយើងអញ្ចឹងទៅមានន័យថាពោះយើងផតដែរមិនចឹងមិនដកដង្ហើមតាមច្រមុះដកបច្ចេកមកវិញមិនប៉ោងអាហ្នឹងទៅចូលទៅខ្យល់ចូលតាមច្រមុះកុំឲ្យចាការពិតអញ្ចឹងមែនកុំតែចិត្តយើងអត់មក concentrate នៅច្រមុះទេចិត្តយើងមក concentrate នៅពោះ This is a different technique yeah This is a different technique so if you watch too many things you're like មាត់ច្រមុះផងពោះផង you cannot do that so យើងការពិតត្រូវឲ្យដកដង្ហើមតាមច្រមុះក៏ប៉ុន្តែយើងអត់យកចិត្តមកទុកដាក់នឹងច្រមុះយើងមកយកចិត្តទុកដាក់នឹងពោះផតប៉ោង Okay the same breath yeah ដង្ហើមដូចគ្នាតែសុំជឿធម៌4យ៉ាងខ្ញុំអត់ទាន់យល់ធម៌4យ៉ាងដែលសុំកម្មាទោសសុំអីហើយដែលយើងនិយាយឯងនិយាយមិញហ្នឹងអត់ទាន់យល់ We'll take you separately because the class has been because you weren't here all those days so I'm going to go over in detail with you on the 4 protections yeah បងគាត់ដកបានជើញមកយូរហើយគាត់ទៅចូលមករួមថ្មីដូច្នេះគាត់អត់ទាន់យល់កន្លែងហ្នឹងបាត់ខ្ញុំ will do one on one with you for any of you who has specific questions that the class has been going already so please don't worry I will go over that with you please see me separately I will do it for you one on one to make sure you get it but right now this is something that I will do yeah មានអ្នកណានេះទៀតណា so far អំពេលមិញដែលយើងនិយាយកំពុងអង្គុយឥឡូវកំពុងអង្គុយជើងស្ពឹកចាប់ស្ពឹកយើងធ្វើវាទៅនៅតែអត់ស្ពឹកតែយើងអាចអេកនោះវាឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចខ្ញុំទៅដល់លើហើយសូមចាំផ្លែទុកកវេទនាខ្ញុំទៅដល់លើ Okay wait because I'm going step by step ពីព្រោះឥឡូវកំពុងនៅពោះឥឡូវខ្ញុំមិនទាន់ទៅមុខទេពីព្រោះខ្ញុំនឹង I am going to deal with pain sensation because this is very big Okay when you sit down your body tends to be bent down yes that's going down and then you notice down now your intention to pull it up intention to move you're not on moving just intention and then pulling yes very good this is okay you guys please understand me these are very good questions but not ready yet okay I will go over how to deal with that this is your video is down this is why I will go over those but I'm asking you do you have any questions so far from the time I just talked to you from doing metta from doing the 4 protections until rising and falling here do you have any questions we got to go step by step don't go too far I am going to deal with every one of them trust me any questions ណាខ្ញុំសុំថាសំណួរអ្នកទាំងអស់គ្នាល្អហើយប៉ុន្តែខ្ញុំសុំបន្តទៅដល់ហ្នឹងពីព្រោះខ្ញុំជម្រាបអំពីការផតប៉ោងនេះតើរបៀបធ្វើហ្នឹងតើអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ពីដើមឥឡូវហ្នឹងមកដល់ពីខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមិញហ្នឹងមកដល់ឥឡូវហ្នឹងមានសំណួរអីខ្លះកន្លែងប៉ុណ្្នឹងសិនមកលាក់សិនខ្ញុំបន្តទៅដល់ហ្នឹងយ៉ាពីព្រោះមានច្រើនណាស់ចាមានគ្រឿងច្រើនណាស់ដែលខ្ញុំត្រូវជម្រាប You guys got it yes sometimes you feel like it's short and then after that it's shorter you don't really notice the pow yes just like cut off in the middle yes and then it's and all of a sudden come back down again and then go a little bit short not like very good question because naturally the wind element is like that right sometimes it's very big and long very pronounced sometimes it's very short and abrupt sometimes it's not just rise go and ask now I can go over that with you so don't worry about it don't analyze it just follow it if it is short just know it is falling if it is long just know it is rising wind element is not always the same everybody's different also and depending on the occasion the time that you meditate the wind element can do any way it wants it's just a wind element គាត់ចង់ដឹងថាតើពេលអង្គុយពោះផតប៉ោងពេលខ្លះផតវាខ្លីជាងប៉ោងតើយ៉ាងម៉េចអានេះជាលក្ខណៈរបស់ធាតុខ្យល់
វិយោធាតុវាអាចជួនណាវែងជួនណាខ្លីជួនណា សំទោសជួនណាវាប៉ោងវាផតជួនណាវាឡើងចុះណាដង្ហើមអាចមានប៉ោងផតឬក៏អាចឡើងចុះ up down ឬក៏ជួនណាវាអាចជាវងមូលធាតុមាន vibration មានញាប់ញ័រមាន support មានការទប់ I'm going to go over ទប់អានឹងជាលក្ខណៈរបស់វិយោធាតុសូមអ៊ីកុំរំភើបសូមឲ្យកត់សម្គាល់ញ័រមកសន្ទុះបាត់ហើយកុំឲ្យទប់កុំឲ្យធ្វើទាំងអស់មើលតែវាបានហើយ Alright, are we good now? Okay, so now you know if you cannot feel the rising and falling, you're going to put your hand here. Second way, the second method is watching, put your mind on sitting position and touching. Touching. Let me do it again. If you cannot feel your rising and falling movements distinctly, clearly, you either put your hands on here, or the second way is to put your mind on the erect posture of sitting. Put your mind on this sitting posture. Sitting, and then 2 points of touch. 2 points of touch, everyone. So touching points can be here, your hands touching the thighs, or touching points here, your hands touching each other. Touching points can be here, your legs touch the floor, or touching can be the buttock touching the floor, or your body touches the clothes. You need to pick 2. 1 sitting, or 2 touching points here, or 2 hands on the thighs. A little tricky, but this is very important, especially as you advance in your practice. You will need to know this. Let me do it in Khmer. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាបច្ចេកទេសទី2របៀបទី2ដែលកត់សម្គាល់ពេលណាដែលពោះផតប៉ោងចាប់អត់បានទី1យកពោះមកដៃមកស្ទាបពោះទី2អាចយកចិត្តមកកត់សម្គាល់នឹងការអង្គុយនេះអរិយាបថកំពុងអង្គុយនេះត្រូវតែយកចិត្តមកកត់សម្គាល់នៅអរិយាបថអង្គុយហើយត្រូវតែយកចិត្តមកកត់សម្គាល់នៅកន្លែង2ដែលប៉ះ 2 points of touch កន្លែងប៉ះមានជើងដៃនេះ2ប៉ះកភ្លៅណា touching points អាចដៃនេះប៉ះគ្នាអាចកគូតប៉ះនឹងដីអានឹងប៉ះអាចជើងប៉ះនឹងដីនឹង cushion ឬក៏កៅអៅយើងប៉ះនឹងខ្លួនណា touching points. Let me see how I can explain it so you can understand your Khmer better because this is a little bit difficult. ដូច្នេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែកត់សម្គាល់ថាពេលណាបើអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ចង់ដាក់ដៃនឹងពោះអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែកត់សម្គាល់ពេលភ្នែកបិទនឹងកត់សម្គាល់តាថាអង្គុយណាអង្គុយបានន័យថាយើងកំពុងតែយកចិត្តមកមើលអាខ្លួនយើងអង្គុយត្រង់នេះអង្គុយហើយទៅឧទាហរណ៍បើយើងចង់យកចិត្តមកដាក់កត់សម្គាល់នឹងអាដៃ2ប៉ះគ្នាដៃខាងស្ដាំប៉ះកភ្លើស្ដាំដៃខាងឆ្វេងប៉ះកភ្លើខាងឆ្វេងយើងត្រូវតែកត់សម្គាល់អង្គុយប៉ះអង្គុយប៉ះ touching points. If you decide to pick the 2 touching points of your hand, your arms touching the thighs, you have to note sitting, touching. Sitting, put your mind on the sitting posture, your erect body. Sitting posture, sitting. And then the 2 touching points would be your right arm over your right thigh, touching, and then touching. But you cannot switch. No. Or, if you don't want to take those 2, you can do 2 other touching points. For example, you can put your mind on 1 touching point here and 1 touching point on the buttock, for example. So you're going to note like this. You're going to note sitting, and then touching, and touching. First, you know sitting, touching. 2 minutes only of these 2 objects, touching. If you decide to note these 2 touching points, your hands over each other,
and your buttock touching, if you decide to pick those two objects, you can only note sitting, touching, touching, sitting, touching, touching, only for 2 minutes on that same object. Same objects. After that, after 2 minutes, you have to switch to other touching points, because the mind, if it continues to stay on the two objects the same for more than 2 minutes, it's going to become used to it. It's going to become so easy that you can fall asleep. It's not going to be effective. You're not going to gain concentration. This is a little tricky. ខ្ញុំសូមថិចខ្មែរថាទីហោបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់កត់សម្គាល់អង្គុយប៉ះបើមិនចង់កត់សម្គាល់អាពីរហ្នឹងចង់កត់សម្គាល់យកអារម្មណ៍ផ្សេងទៀតអារម្មណ៍ពីរទៀតបានន័យថាដៃប៉ះគ្នានេះគេហៅអារម្មណ៍មួយក៏គូតប៉ះនឹងកែបនេះគេហៅអារម្មណ៍មួយទៀតហើយពីរហើយដូច្នេះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែកត់សម្គាល់អង្គុយប៉ះអង្គុយប៉ះប៉ុន្តែកត់សម្គាល់អាពីរហ្នឹងអារម្មណ៍ពីរហ្នឹងដៃមួយកគូតហ្នឹងកត់សម្គាល់បានតែ2minuttទេ2minuttហើយត្រូវតែដូរអារម្មណ៍ហ្នឹងទៅកន្លែងប៉ះណាផ្សេងហើយពីព្រោះចិត្តយើងតែពេលណាកត់សម្គាល់នឹងអ្វីមួយដដែលយូរពេកវានឹងទៅជាខ្ជិលហើយ it's going to become used to it. You're not going to put effort, and then you're going to fall asleep. Yeah. តែនិយាយក៏យីទៅដូចថា feel ថាដូចទៅ heavy ធ្ងន់លេងដឹងបាត់ទៅហើយចាប់ពីថាដៃយើងលេងដឹងបាត់ទៅហើយហើយដល់ពេលយើងចង់ដាក់អារម្មណ៍ថាទៅប៉ះ This is very good. So that is Bophary Dhatu that you're experiencing. That's why I was going to go over, again, I have so many things to go over. And so when you feel nothing except heaviness, that is the earth element. And then even though you don't feel it, so if you don't feel there, you pick other points. Yeah? You pick other points. Your toes could be touching the cushion. So you pick whatever object that is clear to you that is touching. That's what happens when you meditate for a long time. You will feel that you're losing your body, and that's very good. Yeah. You cannot feel anything. Feel that pain. That feel pain. Yes. I feel that touching anything. You don't feel it, which is very good. So again, you have to. So do you feel rising and falling clearly? Yeah, feel. But that will be the top. The top. So you might be working too hard, too much effort. So try to relax, take a deep breath, and follow that breath. So if you don't feel any of this, follow your breath. It should be there. If you cannot find it right away, it will be there. It will come back. Yeah, the feeling that the chim cao nó bị thấp thành hài rồi bây giờ đó từ dưới cái hot Too much vidya. Không prang khlang pe hot and do chne som relax. You need to be very relaxed in your mind and body. It should be very comfortable. It should be very simple. It should be very natural. If you're feeling a lot of stress and strain, that means you're working too hard. Mong con quay tới con đọ thằng hào tới pua phọt bao hiểm hot, hiểm thọc ban đây tha, sẽ cái đây pia diêm con nó video nó khăn pe, nó video khăn pe tới, thưa ở hot, thưa ở outdoor không thằng hào, đôi khi này nhung chỉ riêng con tha xong ở con, không ở prang, thưa ở thom đa. ពេលណារបៀបហត់អញ្ចឹងដល់ដង្ហើមឲ្យធំមួយអញ្ចឹងទៅហើយទៅ relax ពេលណាយើងប្រតិបត្តិហ្នឹងចិត្តជាមួយកាយយើងត្រូវតែធ្វើឲ្យស្រួលកុំឲ្យប្រឹងអសោះ Yeah. Alright. So are we okay with the sitting points? Huh? Okay. It's a little difficult. You can ask me later, but for now try your best to do this. អង្គុយយកចិត្តមកកត់សម្គាល់នឹងអង្គុយហើយនឹងដៃនឹងកន្លែងប៉ះនឹងវារៀងប្រហែលបន្តិចដូច្នេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ទាបពោះសិនបើថាដំបូងប្រហែលណាកត់សម្គាល់ you don't really need to die, you just know that you touching. Correct. Okay. Correct. ដូច្នេះហើយសូមនឹងវាប្រហែលបន្តិចមិនខ្ញុំមិនចាំខ្ញុំនឹងជំរាបតទៅទៀតខ្ញុំនឹងនិយាយដដែលជួបម្ដងទៀតព្រោះដំបូងវាប្រហែលចាប់បន្តិចណា Alright. So after you feel rising and falling, okay? And then you are going to watch anything that appears in your mind and body. Bongbo raised a question. All of a sudden, he has this numbness. And then, so the numbness appears, you have to watch where the numbness is. Is the numbness on your right knee? Is it on the left knee? Where was the numbness? And they don't go. I know. But numbness spuk nang nơi cái na. Spuk mature đi. Mature khang chway, okay? So pe na that spuk out loud. Let me do it in English first, and then I go to Khmer.
So after you sit for a while, after you watch rising and falling, or your hands, all of a sudden, Bo experienced numbness on his left leg. So what he needs to do is put his mind on the numbness. So you know, numb, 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 numb. It doesn't go away. It gets bigger. You keep going, numb, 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 numb. Did it go away? They don't go away, but they still keep the same. Yes. So you go numb, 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 or go to the second technique. Okay. Guerrilla technique by chmok. When now we are back spoken. Bring your mind back from the numbness because it doesn't disappear. Go to the second technique. The first technique, you look at it in the face, confrontation. You go numb, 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 numb. It doesn't disappear. So now bring your mind back to the stomach and watch rising and falling. Ignore it for now. And you go rising, falling, until you feel really calm and peaceful, and then you go back to numbness. And you watch numb, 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 numb. Most of the time it disappears. It might not disappear completely. It might disappear 80%. It's okay. Sometimes it never goes away completely. So come back to rising and falling. So just leave them alone here. Leave it alone. Okay. Because it's not very bad. After no, not bad, but it's still there. It's going to stay there. It will disappear later on. But numbness can stay there maybe 20%. Yeah? It's okay. As long as it does not interfere with your observing rising and falling, you can ignore that little 20%. សូមជម្រាបជាខ្មែរតាំងអង្គុយកំពុងតែមើលពោះផតប៉ោងបងគាត់ថាមានស្ពឹកជើងខាងឆ្វេងពេលមានស្ពឹកអញ្ចឹងគាត់យកចិត្តទៅមើលសក្តីស្ពឹកយកចិត្តមកដាក់ជើងខាងឆ្វេងហើយប្រាប់ខ្លួនឯងថាស្ពឹកមើលនឹងមិនមែនមើលដោយចក្ខុវិញ្ញាណទេមិនមើលដោយភ្នែកខ្លួនឯងទេមើលដោយចិត្តណោះមើលដោយចិត្តដូច្នេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យច្រឡំថាយកភ្នែកទៅមើលយើងយកចិត្តទៅមើលយើងបិទភ្នែកហ្នឹងហើយយើងយកចិត្តហ្នឹងមកដាក់នឹងកន្លែងស្ពឹកហ្នឹងថាស្ពឹកពេលមើលភ្លាមអញ្ចឹងទៅដឹងថាស្ពឹកអញ្ចឹងទៅលេងសម្រាប់ស្ពឹកធំឡើងដូច្នេះហើយវាអត់ទៅណាវាអត់បាត់ទេដូច្នេះខ្ញុំជម្រាបគាត់ថាត្រូវតែទៅបច្ចេកទេសទី2វាយឆ្មក់បានន័យថាស្ពឹកហ្នឹងវានៅហ្នឹងណាវាអត់ទៅណាទេដូច្នេះឥឡូវត្រូវតែយកចិត្តមកដាក់នឹងពោះវិញទុកវាម្ដុំសិនយើងរត់មកយកចិត្តទៅដាក់ពោះមើលដេញតាមពោះផតប៉ោងឬក៏ផ្សាយធម៌មេត្តាពេលហ្នឹងយើងចូលទៅអាបច្ចេកទេសដែលយើងវាយឆ្មក់ឲ្យយើងយកមកយើងទុកវាម្ដុំអញ្ចឹងណាហើយដល់ពេលណាយើងអង្គុយទៅយើងរៀបស្ងប់តិចទៅចិត្តយើងស្ងប់មានសេចក្តីស្ងប់ហើយយើងចូលទៅមើលអាស្ពឹកនឹងម្ដងទៀតស្ពឹកគាត់ថាវាអត់បាត់ទេវាគ្រាន់តែចុះថយតិចមែនណាវាចុះថយហ៎បងវាអត់មានតន់ប្រើផ្សាយធម្មតាគាត់ថាស្ពឹកយកមកទុកខ្លួនអញ្ចឹងទៅម្ដងទៀតវាអត់ថយហើយវាក៏អត់ឡើងដែរវានៅស្ពឹកយើងតាអាចអិចនោះវាទុកដូច្នេះហើយចូលមកម្ដងទៀតចូលមើលពោះផតប៉ោងឬផ្សាយធម៌មេត្តាបានដែរផ្សាយធម៌មេត្តាភ្លេចអាហ្នឹងអូខេផ្សាយធម៌មេត្តាក៏បានព្រះអរហង្គក៏បានយ៉ាអសុបក៏បានមេរណៈដូចស្ទេក៏បាន4យ៉ាងហ្នឹងយកមកប្រើប្រាស់បានទាំងអស់ប៉ុន្តែវានៅតាមបាត់ទៀតអិចនោះវាទៅបើវាមិនបាត់ទៀតហើយវាអត់សូវខ្លាំងយើងទ្រាំបាត់កុំបារម្ភវាយ៉ា If it doesn't go away, the numbness doesn't go away, but it's not bad enough, it does not bother your watching other objects, then ignore it for now. Yeah, សូមជឿពេលហ្នឹងអាដង្ហើមធំចេញហ្មងចាពេលតែវាចុកខ្លាំងមែនតើយើងប្រឹងត្រូវអំបាទទៅដង្ហើមធំដកហ្នឹងគឺត្រូវដកវែងប្រឹងអាហ្នឹងចូលប្រឹងណាចាពីព្រោះអាទុក្ខវេទនាហ្នឹងវាពិបាកដូច្នេះហើយសូមព្យាយាមដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងសូមឲ្យជឿខ្លួនឯងថាកុំបារម្ភអាទុក្ខវេទនាសេចក្តីចុកចាប់សេចក្តីស្ពឹកសពុនហ្នឹងវានឹងរលត់ទៅវិញហើយអាហ្នឹងជាដូចខ្ញុំលេងលបែងមុនហ្នឹងអញ្ចឹងសូមកុំខ្លាចវាឲ្យសោះចាពេលតកើតមានឡើងហ្នឹងហើយវាធ្វើឲ្យខ្លួនយើងអត់ស្រួលទេវាចិត្តយើងអត់ស្រួលភ្លាមចាតកើតមានឡើងហ្នឹងវាចុកចាប់ឬស្ពឹកអញ្ចឹងអាចិត្តជើងហ្នឹងចាប់ផ្ដើមភ័យចាប់ផ្ដើមញាប់ញ័រដូច្នេះទៅដង្ហើមចាប់ផ្ដើមដកខ្លាំងឡើងចាប់ផ្ដើមធ្វើឲ្យរំភើបក្នុងខ្លួនដូច្នេះកុំបារម្ភណោះដូច្នេះហើយនៅតាមយ៉ាងដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងផ្សាយធម៌មេត្តា
ឬក៏មើលពោះផតបោង relax ទៅវិញហើយមកស្ទុះអានឹងទៅវិញចា Now អង្គុយលេងស្រាប់តែផាតទាំងអង្គុយខ្លួននឹងវាធ្លាក់ទៅមុខណាវាត្រេកទៅមុខ This is very common for a lot of us. So Pat's question is, as she sits, all of a sudden her whole body starts to tilt forward as she's falling, right? This is very common for meditators. This is the result of losing effort. Losing effort. When you don't note continuously, when you don't pay attention to your objects, your mind will become sluggish. Your mind will get so relaxed that you are drooping, okay? And that before you want to get up, you have to note the intention to straighten the body, intention to straighten the body, intention to straighten the body, and then straightening slowly, straightening. And then go back to your normal rising and falling. សូមជម្រាបជាខ្មែរថាបានគាត់មានការអបិសោតហ្នឹងគឺអ្នកណាក៏មានដែរហ្នឹងតាំងអង្គុយអាឡៃតែមើលពោះផតប៉ោងលេងស្រាប់តែខ្លួនហ្នឹងចាប់ផ្ដើមយូរទៅត្រេតទៅហ្នឹងបានន័យថាចិត្តហ្នឹងវាចាប់ផ្ដើមខ្ជិលហើយថៃនមិត្តធ្វើទុកណាថៃនមិត្តធ្វើទុកអស់វិរិយៈអស់សេចក្តីប្រឹងណា no more energy ដូច្នេះខ្លួននឹងចាប់ផ្ដើមដួលហើយពេលណាចាប់ផ្ដើមដួលកុំឲ្យបារម្ភត្រូវតែប្រាប់ខ្លួនឯងថាចង់តម្រង់ខ្លួនមកវិញកុំទាន់តម្រង់ភ្លាមសូមកត់សម្គាល់ថាចង់តម្រង់ហើយពេលណាទៅតម្រង់ខ្លួនហ្នឹងគឺតម្រង់យឺតដោយដេញតាមដឹងតែតម្រង់ពេលណាតែខ្លួនមកដល់កន្លែងដើមហើយត្រូវតែយកចិត្តមកកត់សម្គាល់ពោះផត់បោកដូចធម្មតា Yeah. So when you lose effort, your body is going to move forward. Yeah. That means your wind element, you see, the body sits straight up, erect, due to, again, I said last week, the body can sit straight up due to the support of the wind element from outside and the wind element from inside supporting you. So if you are mindful, if you are aware of the present moment, whether it is rising or falling, whether of the objects of mind and body happening, then you are still very much aware of everything. So therefore, your body stays erect. You are very alert. Your virya, your effort is strong. But when you start losing the virya, the effort, then your wind element is dropping. The support is gone. This is why you're falling forward. Same thing when you walk. If you go and when you do walking meditation, and if your mindfulness is on the foot movements, you will see the support. You will not fall. You will not be wobbly. Because again, the wind element from outside and the wind element from inside the body supporting your body to walk without falling. Once you lose mindfulness or sati or awareness, that wind element will not. You will fall. Yeah, you will lose that support. សូមនិយាយជាខ្មែរខ្ញុំសូមម្ដងទៀតថាអាទិត្យមុនខ្ញុំជម្រាបហើយថាលក្ខណៈរបស់ Vyotit, specific characteristic of Vyodhatu or wind element again is support, vibration, movements. This is one of the specific characteristics. When you lose that characteristic of the wind element, then your body cannot stay straight. It cannot stay erect. It will fall. Same thing with walking and meditation. ខ្ញុំចង់ជម្រាបថាវិយោធាតុលក្ខណៈវិយោធាតុដោយខ្ញុំជម្រាបអាទិត្យមុនហ្នឹងគឺលក្ខណៈវិយោធាតុដែលផ្ទាល់ខ្លួនរបស់វិយោធាតុគឺទី1គឺការ movement ការភាពចលនាធ្វើឲ្យយើងកម្រើកធ្វើឲ្យយើងដើរហ្នឹងសិតតែវិយោធាតុទាំងអស់ហើយទៅចលនាញ័រ vibration ហើយនឹងសេចក្តីទុក្ខហ្នឹងគឺវិយោធាតុចេញពីខាងក្រៅនិងវិយោធាតុចេញពីក្នុងទុក្ខគ្នាវិយោធាតុខាងក្រៅខ្លួននិងវិយោធាតុនៅក្នុងខ្លួនជួយទុកឲ្យខ្លួនយើងអង្គុយត្រង់អត់ត្រេកទៅមុខ
vì vô thiệt khẳng krái nâng vì vô thiệt khổng khuôn chui tục ao dương tao chồng krom của mọi đuồn. Again, this is all wind element, you guys. When you lose your effort, that's when your body collapses. So when you note, again, as you sit and meditate and you watch the second way of watching the rising and falling, if it's not distinct, you put your mind on sitting posture. Again, you are watching. You are observing the specific characteristic of wind element. Yes? Is it the same as you go backward also? Yes, same thing. Backward, forward, swaying left, swaying right, it's all wind element. Any other questions? So again, doesn't matter. Going forward, going backward, sideways, it doesn't matter. Before you want to straighten it, you must note the intention to do so and do it slowly. Yes, go on. What about sleepiness? Tend to be like late at night and then you're so sleepy and you don't want to sit. It just coming like. Yes, sleepiness, tainamatya in Pali, or sloth and torpor in English, is our best friend. Yeah? When we meditate, we are going to fall asleep. And I will go over the ways to deal with sleepiness in different class. Đối với ta có trong đăng âm pi thay là mình thiệt sẽ cái đây ngô ngôi pe ngôi prata bát này na đôi này na cứ sẽ cái đây ngô ngôi thay là mình thiệt nâng cứ thua tục dương cột kia. Đối với hai nhom miên nâng chún cho mà bạch trai cái tết đại trâu để thua chui thay là mình thiệt bên nơi ngày cào. Yeah, next time. So we need to go over all the details with sitting meditation. Now, we've got about 5 more minutes and then I'm going to let the Venerable do his chanting. Are we okay so far? Yes. Are we okay? Yes. We're okay. Hi, welcome. You're kind of late. We're almost finished. But anyway, now, as we are watching pain sensation, numbness, sleepiness, drowsiness, all the same, we are going to hear sounds. And we already saw in our play, there's going to be a lot of saliva. You already know how to deal with saliva, okay? Đôi khi chúng riêng chất bây giờ quay prata bát, dương bàn khơi nhau hỏi tục khởi về tnia, đôi khi dương lên game một nấc, tục khởi về tnia phơi cài lá, phơi chất cài lá, hai tập mọt tranh lá, lấy phiệp vô thiệt vay dương bật tầm mốc, cho na vay một cào, đôi khi này hay càng cào đến thử hổ miên say col và cút, yeah? Cho na về vay từ chuê, vay từ đám, không một đồng phượng, nâng kia về vô thiệt. Don't worry about the wind element pushing you. Just know it is wind element. And then just note it. If you're falling backward, just know back, falling. Intention to straighten the body, straightening. But note intention 2 or 3 times. Make sure you tell yourself, before you do anything at all, tell yourself a few times, and then do it. Otherwise, you're going to break your mindfulness. Yeah? Okay, so now, we are going to note sounds. You talk about sounds. You are going to hear sounds. So as you meditate, you are going to note again, rising, falling. All of a sudden, you hear noise. Noise could be the noise from the street, the car noise, the motorcycle noise, or the noise if somebody drops something near you, or the noise of the toilet, somebody flushes the toilet. A lot of noise can happen. Or the noise from your neighbor coughing, the noise from your neighbor's stomach growling. You can hear a lot of sounds, a lot of noises. What are we to do? Tục khởi về địa cài miền láng cọt sầm có nó cả kịch cài miền láng cọt sầm có lời nước nhóm chống chú nè tao ngọc kia thá sầm lên những cài miền làng nó coi ai miền sầm lên láng bao láng ai miền sầm lên một tô cài láng ai miền sầm lên nhận đôi chất khuôn nâng thưa vậy thét đại thưa dương nhẹ đặt sẽ tệ là bao nhiêu ai miền sầm lên nhận chất khuôn nâng khó ai miền sầm lên nhận chất khuôn cô phú Xôm nét tầng ọc kia cọt sầm quan lư sâu Bên na tầng nét tầng ọc kia lư sầm lên nhà vây tầng áo sầm lên na đại khăn trên kề sầm lên na đại thưa ao dương đối tham việc khăn màu nâu bốc dương một cái tới tầng cọt sầm quan lư sâu đó là sầm lên nó rồi lút bán dấu chất mà ăn ở bùa mình bàn tay sầm lên khla
đôi chỉ sầm lên một tô sầm lên kết thưa khâu vì ăn lót đấy đôi chỉ này hái con sầm quan buôn phàm đòn hái lư xô sống dốt chất mà đặt được buộc mình sounds another thing is pel sầm lên cao bên láng sông nè cùng tập ở khné cùng ao dốt chất từ vị để chay cùng ao dốt từ ngương cho thằng sầm lên nó mau bị nát nó sầm lên nó cứ sầm lên lá sầm lên một tố sầm lên nhờ nè na có nó ta nè thằng chém có nó còn nè thằng sắm có no cùng ao dốt chất mau vị để chay ôi sọ ta sầm lên nó mau bị nát rồi cứ sầm lên như vậy mục nia chuyện nèประบัติជាយោគីគឺត្រូវតែកត់សម្គាល់គ្រាន់តែកត់សម្គាល់អ្វីដែលកើតឡើងអត់មានយកចិត្តទៅវិនិច្ឆ័យឲ្យសោះកុំឲ្យចង់ដឹងតើអ្នកណាធ្វើអញ្ចឹងអ្នកណាធ្វើចុះកុំឲ្យសោះ Come back to that in English sounds again when it happens whether it's the sound from the car the sound from the motorcycle the sound from the construction it doesn't matter what it is. The job of a meditator, the job of a vipassana or mindfulness meditator is to observe anything that is happening at this present moment. You are not supposed to judge, you're not supposed to analyze, you're just supposed to watch it until it disappears. For example, if you hear the sound of the car on the road, if that car sound is very loud, that sound of the car is louder than the sound of somebody walking near you, then you got to put your mind on the sound that is loud. And you know hearing, until it disappears, and then you come back to your mind. Put your mind back on your rising and falling of the abdomen. You're not supposed to ask yourself, where is this sound coming from? Is it the sound of the car? Is it the sound of the motorcycle? And who's coughing? Is it somebody on my right? Is it somebody on my left? No. Your job as an insight meditator is to just be aware of what is happening. Watch it until it disappears. Some sounds may not disappear. The sound of the bird chirping, the sound of the motorcycle on the road will not disappear. So all you have to do is note 4 or 5 times, like hearing, and then even though it doesn't disappear, you bring your mind back to your stomach, observing as usual, rising and falling. Do we understand this? Yes. Do you understand? Yes. Ask now. Okay? Again, it all depends on the sound. If somebody's stomach growling near you, or your own stomach growling. If your stomach growling is louder than somebody's growling, you got to note your own growling as hearing, until it disappears. ម្ដងទៀតអ្នកដែលអង្គុយកត់សម្គាល់សំឡេងហ្នឹងបើជួនណាយើងអង្គុយពោះយើងកោពោះគ្រូហើយអ្នកជុំវិញខ្លួនអ្នកចិត្តខ្លួនហ្នឹងអង្គុយកោពោះដែរប៉ុន្តែការកោពោះរបស់គេមិនសូវលឺដោយការកោពោះរបស់យើងត្រូវតែកត់សម្គាល់ការកោពោះរបស់យើង Okay? The most obvious, the most prominent, the clearest, the strongest objects you must note. Okay? Now, smell. Remember, we're talking about the 6 sense doors. Anything that come through, remember first class everyone? Yes. 6 sense doors, anything that goes through the eyes, the ears, the nose, the tongue, the body and the touch, the mind, you must be aware. So, anything that comes to your nose, if you sit and meditate, you start smelling, whether it is good scent or bad scent, it doesn't matter. Whatever is strongest to you, if the bad odor is strongest to you, you must know smelling, until it disappears, and then you come back to your rising and falling. Come home. This is home. Primary object is home. Stomach is home. Primary object. If the odor does not disappear, note 4 or 5 times, come right back. Thum klan. Kiena begin. សេចក្តីធំក្លិនដោយខ្ញុំជម្រាបតាំងពីថ្នាក់ដំបូងផ្លូវដែលចូលមកតាមទ្វារទាំង6តាមទ្វារភ្នែកទ្វារត្រចៀកទ្វារច្រមុះទ្វារអណ្ដាតផ
ហត្ថពៈទ្វាប៉ះពាល់ហើយនឹងទ្វាចិត្តអ្វីដែលចូលតាមទ្វាទាំង6អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែកត់សម្គាល់ទាំងអស់ដូច្នេះហើយបើធំក្លិនអង្គុយធំក្លិនអ្វីមួយធំក្លិនល្អឬក៏ធំក្លិនអាក្រក់អត់មានបញ្ហាទាំងអស់យើងជាយូគីត្រូវតែកត់សម្គាល់អ្វីដែលធំក្លិនអ្វីដែលខ្លាំងជាងគេបំផុតបើធំក្លិនស្អុយខ្លាំងជាងគេត្រូវតែកត់សម្គាល់ធំក្លិនពេលសេចក្តីអាធំក្លិននឹងស្បាត់ទៅត្រូវតែយកចិត្តមកដេញតាមពោះផតបោជួនណាធំក្លិនអត់បាត់ទេគាត់4-5 ដងគាត់សម្គាល់4-5 ដងត្រូវតែយកចិត្តមកដាក់ក្នុងពោះផតបោពេលអង្គុយប្រតិបត្តិអាចធំក្លិនមនុស្សធ្វើមកអ្នកធ្វើមហូបចង់ធ្វើទៅមហូបឃ្លានគាត់សម្គាល់តាមនឹង During the retreat you may smell the odor from the food cooking from the kitchen note the odor until it disappears and then come back to the stomach okay any other questions I think we should conclude now yeah are we good now okay so before we end I will go over more next week as we go and sit and see what else appear in the mind as far as we're going to put together body sensation and mind sensation and odors and hearing and all of those Dhamma that come into our mind. I'm going to put everything together and see what else we experience. Yeah, because you can have again 5 or 6 objects at the same time. You got itchiness, you got coughing, you got saliva, you got sweating, you got cold, you got hot, you got anger, you got loneliness. Yeah, I'm going to put everything together and see what how we should note. Because today I made it very clear for you to go step by step. The mind first, the body, no? And now we're going to put everything together and we'll see how we need to do. Are you going to be here next week, Mom? Wonderful. All right, let's conclude. So I like to share the merit. Number 1 to the Venerable Abbot Prang Chanhon and all the Sangha and Wat Puttakaram and all the members. And number 2 for all of you here, everyone who's present today is like about 30 people who are here. I like to share that merit with all of you. And for the people online, either Facebook or YouTube, who are watching in all the countries, and may all of you in the whole, all the living beings in the whole universe, please Adamodana, please accept the merit, the kusala, the wholesome act from this class. So may every one of you here understand the technique, and may everybody who's watching understand the technique of Vipassana or insight meditation clearly and be able to use it, be able to apply it when you get home, and be able to experience this beautiful Dhamma. And may all living beings be happy, free of mental suffering and physical suffering. And Khmer, I'm going to do in Khmer. Someអ្នកទាំងអស់គ្នាអនុមោទនាទីពិសេសសូមទី1ខ្ញុំសូមប្រគេនបុណ្យកុសលទៅព្រះអង្គលោកចៅតកាព្រះអង្គឧត្តច័ន្ទហននិងព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គនៅក្នុងវត្តមាននេះហើយនឹងគណៈកម្មការវត្តពុទ្ធការាមដែលអនុញ្ញាតឲ្យពួកយើងមកបានប្រតិបត្តិហើយសូមជូនកុសលទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលខំអញ្ជើញមកថ្ងៃនេះគ្នាប្រហែលជា30អ្នកខំនេះស្ដាប់ព្រះធម៌ដោយយកចិត្តទុកដាក់សូមឲ្យនឹងអ្នកស្ដាប់អនឡាញដែលមិនបានអញ្ជើញមកតាម Facebook តាម YouTube ហើយនឹងប្រទេសកម្ពុជានៅគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់នៅក្នុងសកលលោកនេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាអនុមោទនាទទួលបុណ្យកុសលទាំងអស់សូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានយល់ពីបច្ចេកទេសរបស់វិបស្សនានេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាបានយល់ច្បាស់តើការកត់សម្គាល់របស់នាមធម៌និងរូបធម៌ទៅយ៉ាងម៉េចហើយនឹងបានចាក់ធ្លុះនឹងលោកុត្តរធម៌គឺសេចក្តីចេញផុតពីសង្សារវដ្តសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាអស់ទុក្ខផ្លូវកាយនិងអស់ទុក្ខផ្លូវចិត្តដោយសេចក្តីប្រាថ្នាឲ្យបានឆាប់ដោយសេចក្តីប្រាថ្នាចា៎ Thank you so much for your attention.